Cä yɛ ner yɛn diaal ni kärɔ̱ bikɛ gua̱a̱th mi malɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t, Nyakir malɛ. Ci ner kɛ mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, brother Yieen, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Peter, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t. Cä yɛ ner yɛn diaal, mani yɛn nɛy diaal kɔn ti gui̱i̱dä kä raan mal ŋun ŋa̱c jɛ ciaŋ ɛ ner. Wä ki̱dɛ mɛ ŋa̱c jɛ tämɛ ɣɔn nɛy diaal kɔn ti jɛn ɛ kal läni kɛ wee mɛ tɔ kɔn ti ni ciɛ wee nyuɔrä. Wee mɛ tɔ na läni thi̱n. Kä message dämɛ nan ɛn go̱o̱rä wä ba lat kɛ nhiam ba i̱ jiö yɛn ɛ kä diaal ba wee cuarɛ diɛɛr ram mi tök ram mi la busy gua̱n nan ɛ tɛ thi̱n. Diri nyuur dee thilɛ problem, diri lat diri ɛ lat. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ Kenya malɛ, malɛ my beautiful cousin, malɛ, malɛ Nyanar. Ci ner kɛ malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Dee nyuur kɛ ɣöö jɛn min latdä ba bɛ respond ni nyimaarä jɛn a lapɛ diit a kɔn nyɛr yiëë diit ci dun a ɣɔ̱ thi̱n gɔn nyiɛ juäl pöör. Ya, so ba kɛ ba nyimaar ni ɣöö Honorable Nyadak Jɔn ba jɛ bɛ respond. Kɛ wee inan i̱ caŋ a respond kɛ jɛ tɛkɛ ti göörä ba ɣöö ba nyɔk kɛ lat. Ɛŋuɔt ka̱n wä rɛy topic kä min latdä ciɛ rɛy ruany latdä ba kɔn diaal jiɔ yɛn nɛy diaal a kɔn te kä social media nɛ mɛ ciɛ debate. Kä kɔkɔn ɛ Honorable Nyadak, la nɛni correction kä wa̱a̱ ti ci ba raar cuni kɔkɔn da̱ŋ rɛw. Luni ɣöö ɛ dun nɛni da̱ŋ rɛw bä yɛ luee yɛn nɛy diaal tin kɔn in cual kɛ ji̱ IO party. Ci gak ni kɔn kɛ a ji̱ kɛ nyiee yɔw ti ci rom ni kɛn kä go̱rkɛ ni ɣöö jɛn ba rɔɔdiɛn liɛŋ kä ti latkɛ. Bä yɛ jiök ɣöö cuanɛ bä wä naŋ dɔŋ maybe wä te radiɛn bä wä ben biɛ wä lar ɣöö nɛnɛ bɛ wä tɛmɛ bɛ wä loc kä ti ca lat ɛ Nyadak. Bɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ palɛ jɛn nɛy da̱ŋ rɛw ciɛ jɛn. Mi wi̱i̱ wä bɛ raar lɛ ɣöö ɣɔɔri Mary Nyandɔw kɛ ɣöö te yɛn kɛɛl kä IO party bä rɔɔdɛ ri̱t. Bä rɔɔdɛ ri̱t ala ɣöö bä wä luɔc bä wä nyiman Nyadak kɛ kɔn nyiee juäl puur ala nyiee wurä kɛɛl. Lakin te nɛy kä different parties. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na lar kɔn diaal lar kɔn ji̱ ruac diaal kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ do̱r kɛɛliw Division 20. Ja gui̱i̱ kɛɛliw gua̱n diaal kɔn te thi̱n. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛn information a kamɛ yɛ ɣöö nɛ mɛ ci argument. Kɛnɛ argue kɔn a Honorable Nyadak, lakin go̱r nɛni jɛ ɣöö bakɛ rɔ liŋ. Ciɛ jɛn. So kɔn da̱ŋ rɛw diaal go̱r nɛni jɛ ɣöö bakɛ rɔ liŋ. Thilɛ gak mi te thi̱n. Malɛ Nyakööt di̱i̱t malɛ. Ci ker kɛ wäär, I think ɛn ji̱ Africa tämɛ ɛ thaa diɔ̱k kiɛ thaa kuɔn tämɛ kä ŋa ɛ thaa di. Kä ŋa kuɛ la thaa diɔ̱k. So I think kä yɛ yɛn ji̱ Africa ɛ thaa dhieec kä Nairobi ciɛ maybe South Sudan ɛ thaa ŋuan. Ya, ci nɛn nyan nɛŋ mi ci ker nɛ malɛ. So kä nɛy gaak yɛn nɛy diaal kɔn la wä ruac baden yɛn plan nɛy ti kɔn la wä ŋuan ɛ twisted ɛ kɛn. Cuarɛ cun kamäda kɔn ɛ Nyadak. Bä lui̱k ɛmɔ ba kam kɔn wa thil ram mi cun kamäda. Mi wi̱i̱ cun kamäda cäŋ ɣɔr ni ŋä bä rɔɔdɛ ri̱t. Kɛ ɣöö ŋä la ruacɛ kɛ thuɔ̱ɔ̱. Ciɛ jɛn bä rɔɔdɛ ri̱t ala ɣöö ba wa nyiman Nyadak kɛ ɣöö thilɛ mɛ naŋ ji̱ thi̱n. Ri̱t ala kɔn a lar kɔn Nuäär ca wee mi jiök i̱ cieŋ ciek tekɛ gaak wa yurɔt mathin bi cop dɔ̱ wi̱i̱ buɔ̱kä mi wi̱i̱ rɔɔd wä law kam dak kɔn a jɛ. Cop dɔ̱ wi̱i̱ buɔ̱kä. So jɛn an go̱r a ba lar yɛn ɛmɛ. Ŋän bä ben kä tin kɔ̱kiɛn kɔn i̱ ca ri̱t Nyanyɔw bä ben kä ji̱. An ci lɔcdä tɛth for the response kɛ ɣöö ji̱n ci tin diaal in kɔn in ci lat cikɛ ben nyɔk kɛ mi, ci nɛ kɔn cikɛ ben nyɔk kɛ mi kukɛ brief kɛ jɔw wɛɛdan ɛ ci kuɛn. An thilɛ mi ci gak kɛl in nhaakä kɔn nɛy tin kɔn bäŋ gua̱a̱m a ɣöö kɔn mi an duɔl lat kɛ jiäätdɛ la tɛn ni thi̱n. Jɛn kɛl in nhaakä nɔmɔ rɛy tɛkädan kä mi canɛ lat kɛ gɔɔydɛ la tɛn ni thi̱n. So ci lɔcdä tɛth Honorable kɛ ɣöö ci ŋä respond. Ɣän bä luny kä riet tin kɔn ba ruac thi̱n täämɛ kä jɔw nan ba ruac thi̱n. Bä ben la ɣöö bä luɔc ni riet tin kɔn ci lat. Bä luɔc ni riet kɔn ci lat ɛn ɣöö ŋotdɛ kɛ mi. Ce̱tkɛ mi lar jɛ ku insist ɛ ɣöö jiök in Nuer community cia na confuse. Even me too ba raar kɛ ɣöö kua insist ɛ ɣöö kɔn thilɛ confusion mɛ cakɔ lat. Luäŋ nɛy kɛ ɣöö Lɔw Nuer community, mëë cɛ pɛn ko̱o̱r. Ci nɛy bɛ raar kɔn Nuääri diaal kɔn te kui̱ cam ɣɔaa kɛ kui̱ kä ɣöö dee kɛ ɣöö bakɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni bakɛ kɛ luäk. Kɛ kui̱ kä ɣöö dee kɛ ɣöö bakɛ gaat tin kɔn tin te ŋa̱t kä. Bakɛ kɛ moc kɛ mi cam nɛy kɛ mi cam kɛ kɛn. Gaat ti kɔn te waŋ kuur bi nɛy kɛ moc kɛ mi cam kɛ kɛn. Mëëdan nɛ cɛ tuɔɔk ro̱l ji̱ käny ci nɛy ɛ la̱t too. An min cup dee ni gua̱thni te diaal ɛ tɔ̱. Kɛ ɣöö ko̱r kɛl mi ca plan ɛ jɛn kualɛ go̱r ɣöö ba bɛ lɛy ji̱n tämɛ la ɣöö ba ruac kä puɔ̱ny ɛmɔ. Jɛn ɛ luny ŋäraar nɔmɔ ɛ Nyanyɔw riet ɛ kɛl ɛmɔ jɛn ɛ luny ŋäraar. Mi wëë te mo̱r rɔ mat thi̱n i̱ yɔɔk kä bɛ kua̱r di̱t ruac in ca lar ɛ wur mi cɔal kɛ Kulan Tɔt ciɛ ŋa̱t kä lam tun ɛmɛ di̱t ɛmɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi raan mi lo̱k Kuoth ɛ thia̱m piny thi̱n. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ jiö ɣöö puɔ̱ny ɛmɔ bä luny jɔw kɛ jɛ. Mi nhiam jɔw wä nan ɛn bä ruac thi̱n. Ɛ riet ɛnan ci nyɔk kɛ mi laari. Ɛn ɣöö ciɛ lar ɛ puc. Ɛ ɣöö yɛn nɛy ti kɔn te raar cia naath cia kɛ confuse. Ɛ ŋot kɛn wä kä puɔ̱ny ɛmɔ bä ji̱ lar ko̱r ti ca tɛɛr i̱ dhɔaaran kɛ ɣöö ji̱n. Ɛ ji̱n lɔa ce̱tkɛ min ci bä raar. Ka̱n ɛ deny in ɣöö ji̱n ci ɣöör. An ɛ jɛn ɛ kuŋä lɛ nɛn kua̱r i̱ dukä lɛ respond duŋ mi ci bä raar la ɣöö ci la̱th ni celebration ni cia nɛ juɔy. Cɛ ji̱ dee respond ni tɛm mi ci lar dee ji̱ pa̱a̱r kɛ nɛy tin kɔn ɛ cɛ yuɔr jɔɔdä. Kɛ ɣöö ci ben kɛ cieŋ kä ciɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö jɛn bi thuɔ̱ɔ̱p biɛ la go̱r diɛ la ram mi politician ɛ jɛn ɛ kulani la nɛy nɛy diaal ɛ kɔn ti te kä Jubɛ la nɛy ka ruaay mi la wan naŋ ɛ kɛn ɛ kueth nɛy ni kɛ lɛm nɛy ni waŋdiɛn. Min ɣöö ji̱ ram kɛl mi politician mi ci mi gɔaa la̱t kä politician ni Jubɛ. Ciɛ kɛ nɛy te ka ji̱ ka̱n ɛ deny te ruac ɛmɔ ca la go̱r diɛ for the first time ɛ ba raar ɛ kuac respond kɛ jɛ. Cä yi yio̱o̱k ɣöö ci la̱t mi gɔaa ciɛ la̱t kɛ ɣöö ɛn nɔmɔ jɛn ɛ kun ɛ lɛ tɛɛr. Ko ɛn raan mɛ la nɛn jɛ ca raan ca kuanyɔ la kuany kɛ ji̱ ko bi gɔɔlu bi wä represent kɛ yɛ representative ni nuɔ̱ɔ̱ri. Kä kumɛ Jinubä Sudan kä kumɛ kɛ gaat mään ti gööl ti la mat kɛ ni kɛ a jɛn ku thok duël la tekɛ raan. Kɛ ɣöö bi riɛk nɛn tɔ̱tɔ̱ biɛ naŋ mi ci nɛ kɔn cikɛ wä biɛt kä li̱w do̱r. A jɛn nɔŋ nɛ rɔy namɔ kɔn nɛ ti kɔn cɔal kɛ nɛ kun. Min nhiam tɛ lɔcdä lo̱ŋ ɣöö ci respond as a nyɛ lɔɔkä, as a ciek lɔɔkä politician diɛn. Kɛ ji̱n kuany kɛ ji̱ kɛ guiy dhɔaar mi cɔal kɛ Lɔw Nuɛɛr cäŋ ci wä kä Jɔŋlei ŋot ɛ still a ji̱ raan lɔkä. Nɔmɔ kɛl mi cä a jiɛn ɛn ruacä kɛ ji̱ kɛ jɛ. To be honest mi keni bä raar ɛ la nyɛ lɔkä kä keni ruac ɛ la wee jiɛn ruac ji̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ cä ji̱ dee respond. A cäŋ ci teti dee i̱ pa̱a̱r ciek kɛ nɛy ti kɔn la ruac cië mi te Bol Brown. A rat i̱ diɛn mi ciek kɛ ŋa̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn diaal kɔn. La nɛy ni kɛn i̱ diaal kɔn la raan rɔɔdɛ a jiɛc bɛ rɔ pär kɛ mi kueeth a baaŋ bä cä kɛ la kɔ respond kɛ ɣöö la jiɛc yɛ ɣöö tɛɛkɛ mi cam ni lɔc ran. Kä kɛ nɛy ti kuɔm kɛ ni thuɔ̱ɔ̱ mi luɔ̱n ɣöö ram mi la ni thuɔ̱ɔ̱ la gɔaa ɣöö ba respond an ci respect kɛ jɛ. Jɛn ɛ kuɛy lɛ jiɔ ji̱n good leader. Thilɛ a raan a ji̱ mi dee jiɔ ji̱n good leader cäŋ a jɛn ɛ yɛ lëëri ri ŋubä. Ɛŋ a ni ɛn gua̱ndan ni John Jɔk a la ɛn gua̱ndan a dap kɔn ɛ yɛl chairman cɔn pan a jɛ cä dhɔl jɛ. I respect him an ŋa̱c jɛ ɣöö jɛn cal kɔn. Kɛ ɣöö dhɔr ɛn bä kɔn thi̱n ruac ji̱ kɛ kä kɛn ŋɛ̈ny kɛ. Mun ni ɣöö jɛn kɛ kui̱ kä ɣöö cɛ biɛt ŋot is still that kɔ ɛ blame. All right. So ŋän ba raar kɛ kui̱ kä ɣöö bä ji̱ jiɔnɔ ɛn ɣöö I really appreciate min ci la̱t as a leader and a ji̱n good leader. Min bä kulɛ la̱r ji̱ kɛ ko̱ri tëë kɔn tëë ca tɛɛr rɛy dhɔaaran kɛ ɣöö bä ben kä puɔ̱ny ɛnan bä yio̱w no̱ŋ rɛy. Kɛ ɣöö ji̱ la̱r jɛ ɣöö min pen ko̱r kä min la̱r i̱ confusion kɛ jɛ ɣöö ci nɛy na bɛ fund. Ruac mɔ jɛn bä ruac thi̱n kɛ jɛ. So min bä no̱ŋ rɛy kɛ kui̱ ko̱ri tëë kɔn tëë ca tɛɛr ko̱r mëëdan ɛ tuɔ̱k kɛ jɛ ciɛ toc ji̱ a i̱ ɣöö. Ɛ kuma ji̱ mëëdan ɛ go̱r Lɔw ɛn ɣöö kɛn bi nyiny kɛ kɛ. Mëë cɛ da̱ŋ kɛ ji̱ Pangak kɛ ɣöö nɛy tëë nhiam tëë kɔn ɛ kɔn ɛ destroy kä kɔn ɛ nä. Kä nyuɔth ɛ jɛ ɣöö jɛn i̱ nyiny ni jɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ji̱ käny. An tëëkɛ wur kɛl mi guur kɔn rɔ kä social media mi ci kɔn ruac. Cɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn jiöt dɛmɛ ciɛ te thi̱n ɛ duun a kɔn ɛ ji̱ käny. Ɛ duun a kɔn ɛ ji̱ käny kɔn bakɛ ji̱ käny ti̱c kɛ lesson ɛ bikɛ ruac ni kɛ thok ja̱a̱ni. Jinub Sudan ɛ duun 64 twice tin kɔn ɛ cieŋ rɛydɛ. How come? Dee ji̱ käny dee kä ti̱c kɛ lesson ɛ wut jäŋä. Ciɛ kɛ nɛy ti cɔal kɛ kumɛ Jinub Sudan ɛ bikɛ ruac thok ja̱a̱ni. Dee kɛn ɛ cu lar bikɛ ruac thok jalabni. Kɛ thok jalabni jɛn ɛ mat kɔn. Ciɛ maybe English in nan canɛ bi pacɛ kɛ kɔn ji̱ South Sudan kɛ kɔn nɛy tin kɔn tin ruac kɛ thok jalabni. So gua̱a̱th ɛmɔ cu wut ɛmɔ cuɛ declare kä cu kɔn diaal ɛ nɛn kɔn Jinubin diaal ɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ. Ɛ ko̱r tribe, all right? Mi luni ɣöö nakä ni nuɔ̱ɔ̱ri kɛ mi cuɔl kɛ ni jɛ. Mi te rɛy bɔw. Mi ca gɔ̱r kä min cɔal kɛ kä laws kiɛn tin kɔn in cɔal kɛ 39 ciɛ ku 32 laws tin kɔn in ca gɔ̱r ja̱a̱ŋ. So ɛ buk mi lɛp kɛ ni jɛ kä ca go̱r ɛ wä ba tok kä jɛn ɛ kul wä tekɛ reason ba yɛn i̱ wur in di̱t mi cɔal kɛ Riɛk Macar. Ciɛ jɛn. So mëë ci wur ɛmɔ cɛ ruac, cɛ jɔɔc ɛ wee jɛn ɛ lia̱a̱ mi nööŋ kɛ ni jɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri kä nyieni na kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mëë ci na mëë cikɛ da̱n kɛ ji̱ käny cukɛ jiɛn. Cikɛ wä kä Pangak. Mëë cikɛ wä kä Pangak cikɛ Lɔw bä tuɔɔk tuk. Kɛ 2020, kɛ 2020, 2025. Thukädɛ kɛ ko̱r rɛy lɔkä tuɔɔkä jɛ kɛ pay wäl kɛl. Ŋäc kɔn diaal. Mëë tuɔɔk ko̱r rɛy lɔkä ɛ tuk. Kɛ kɛn nyinkiɛn tëë kɔn ɛ kɔn la̱t kä Nasir. Kɛ kɛn nyinkiɛn tëë kɔn ɛ kɔn la̱t kä Nasir. Kua män kua kä rɛy bä kɛn. Yeah, thank you so much. Thank you, kuɛ ya. Kɛ 39 laws. So kua män kɔn kua kä rɛy bä kɛn rɛy lɔkä. Pen kɛ Lɔw lätkiɛn. Tin luɔ̱n ni ɣöö kɛn diɛ kɛ lat ɛ kɛn ciek kɛ nyin ŋuɔ̱n ikiɛn kulɛ lar ɣöö ca kɛ cuath mani nyɛ thɔɔc bä ben thin ɛ puɔ̱ny ni tɔ̱tɔ̱. Pen kɛ lɔw lätkiɛn tin kɔn tin ŋa̱th kɛ kɛn ŋäc jɛ dhɔran nan, especially ji̱n kɔn ji̱ ce̱tkɛ mi lat jɛ kɛ kɔn Nyɛr Walgak. Mi ɣöth na kɛ jiɔm la wa yaŋ juɔc ni thar bikä ɛ di̱t tin kɔn kua ji̱ believe kɛn ɣöö kuth piny ŋot kɛ kɛ nyinkiɛn. Mëë ci gua̱a̱th cop kɛ ɣöö jɛn ci jiɔm thia̱k ci di̱t jiɛn ro̱l ciɛndak, ci di̱t jiɛn ro̱l gan bal, ci di̱t jiɛn ro̱l an. Ca ɣɔ̱kiɛn ti la naŋ kɛ thar bikä ca wä naŋ kɛ wa ɣɔ̱k wa kɛ näk jaŋ juaacni mi la lar kɛ gua̱n ni kɔn i̱ wä gaat dɔɔr. Mëë cikɛ ka̱c raar ɛ ɣöö wä kɛn ɛ go̱o̱r i̱ ba kɛ wä näk. Cua kɛ wä yuan mac thi̱n kɛ nɛy tëë kɔn dee na̱k kɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä kɛ lɔw. Ɛ jɛ reason ɛ dan ɛ wä ko̱r wä jɛ nööŋ kä nɛy tëë kɔn i̱ cal kɛ ji̱ IO. Ca tuuni kɛ ɣöö kɛn dee kɛ kuɔth ɛ IO kɛ rɛw. IO SPLA Kitgwang kɛnɛ IO mi te piny Gat Macar. Cua tuuni kɛ duum a i̱ duum bo̱r cäär. Ɛn ko̱r ëëdan ëë nɛɛni mëë lɛl kɛ jɛ nɔ kɛn. Mëë kun ëë diaal a thi̱n ɣöö nɛnɛ. Ɛŋu mi bäkɛ ni Lɔw mi nyieyni ɣa̱c ɣöö ni da̱r ɔ. Mi luni ɣöö jɛn cikɛ dee cuɔth rɛy kɛ jɛ köök go̱r kɛ jɛ bik ɣa̱c ɣöö ni da̱r ɔ bikɛ nyiey ba kulɛ wee nyieyni ɣa̱c ɣöö ni da̱r ɔ rɛy dhɔran. Cua tuuk kɛn inɔnɔ mëë ci gaat di nä ɛ wä mer kä ci ɣa̱c ɣöö wä mer ɣöö kɛn kamdiɛn mi tekɛ kɛ ciɛ tɛr. Tɛr kɛn ni kɛl ɛ kɛn but cikɛ tekɛ misunderstanding kä policies diɛn. Mëë ci kɛn ɛ miɛr cu gat da̱r rɔ̱diɛn kap cuɔ̱ŋ cu gat duel cuɛ back up. Nyan yɔw ko̱ti lat kɔn di kɛ thuɔ̱k cuɛ back up. Cuɛ gat lɔkä te rɛy lɔkä cuɛ kɛ yɛ cuarɛ näk kɛ duel mac kamɛ jɛ gari. Kɛ ɣöö mac yɛ dan ɛ kual a pay naŋ ɛ kɛn ɛ mac SPLA IO min te piny Kitgwang. Cu gat duel cuɛ back up. Mëë ci gat duel mëë cɛ back up cɛ gari jiɔ pal ɛ ko̱r cuarɛ näk kärɔ. Cɛ gari jiɔ jɛn thop a mac cua mac cua thop. Mëë ca mac mëë ca thop. Cu ji̱ a ji̱ nyɔk kɛ mä guɛy kɛ jɛ kɛn. Mëë bi kulɛ tekɛ bo̱k ëëdan ɛ wa bäni pieri. Ɛn pieri ɣöö ba bäni ɛ policies ji̱ Jubɛ. Mëë ci ko̱r ëëdan ɛ te kam gaan ti nääc mëë cɛ nyan kam mëëdiɛn kärɔ̱diɛn. Cu kɛn ŋu lɛl cu wur mi cɔal kɛ Majök Aluath Thua̱a̱. Cuɛ policies nyɔk kɛ mi kuec jɛ use ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba pieri ba bo̱k kɛ ɣöö ba kulɛ wedi. Ba wee ca ciɛn da̱k bä riɛk ga̱a̱c ko̱. Nɔmɔ ɛ siasa ŋä go̱o̱r ɣöö bä ji̱ la̱t ti̱ti̱ kɛ ɣöö jɛn bä ji̱ la̱r ko̱r diaal kɛ ɣöö ŋän ta̱a̱ rɛy ko̱r cä mi ciɛ la̱r ɛ ŋän dey. An ɛ ŋän dey forever. All right. Ɛ ŋän dey kä ɛ ŋän dey forever. Okay. Na ɛ jɛ puc ɛ ji̱n politician mi ci wä ni ji̱n kä ci jiɛn duel gɔ̱rä ci ɛ ŋɔɔk kä parliament. But ŋän ba tok kɛ military bä kulɛ wä kä politic. Kɛ ɣöö good politician ɛ ram mi ci nyieny kɛ na ciɛ min te kɛn gua̱n ni kɔn kɔn a ko̱r tɛrɛ kɛ. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ cuɛ tuɔɔk ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ mɛ ci gua̱n ni kɔn kɛ man ni kɔn mɛ cikɛ ruac. Lɔw rɔ̱diɛn ci näk di̱n lɔw. Cua nhiat piny. Nɔmɔ pay wäl kɛɛl nyaŋ kɔɔr gua̱dan ɛ tok duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ thi̱n ɔ. Cua nhiat piny mëë bɛ kupɛ bä ɣöö tuk kɛ pay wäl rɛw. Pay wäl rɛw mëë ca ŋa̱c kɛn ɣöö ci wur mi cɔal kɛ wäl nyääk cɛ cuɔm yio̱o̱ni Jubɛ yɛ mi ɛ liɛn ya̱ ŋa̱c cua wäl nyääk cua used. Cuɛ tekɛ nɛ wäl nyääk kɛnɛ nɛ wur mi cɔal kɛ, cuɛ tekɛ nɛ wäl nyääk kɛnɛ nɛ wur mi cɔal kɛ Luk Bayɛ. Cu ka gaat ciɛn da̱a̱k kärɔ̱diɛn cuɛ kɛ wä nyɔk kuthni. Ciɛ jɛn mëë cɛ ka̱c raar ala wä jɛn cɛ kɛ wä nyɔk kuthni wi̱c do̱l. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn gua̱ndi̱t mëë cɛ kɛ wä nyɔk kuthni. Cu wäl nyääk wä tekɛ gat kɛ to̱l ciɛn. Ciɛ jɛn. A jɛn ɛ kulɛ tekɛ ri̱t ɛ dan ɛ lar kɛ gat ko̱r gat luaat ti̱ti̱ cikɛ ji̱ kumɛ SPLA-IO kɛ mor kɛn i̱ gak bal di bäŋ ni kɛ. Siasa kɛɛliw politic mɛ go̱r kɛ jɛ bakɛ naŋ gat di nɔy gɛkä. Cu nɔmɔ cuɛ rɔ lat nyaŋ kɔr. Mëë cɛ rɔ lat ɛ käth ɛmɔ. Jɛn ɛ nɔŋ ko̱r. Cukɛ cu jiɛɛn kɛn ga̱rä kɔn in tekɛ dho̱l mi cɔal kɛ Keres. Kɛ dho̱l mi cɔal kɛ Jirki ciɛ ku Piɛn kɛ ɣöö ga̱rä da̱rä kɛ Piɛn kɛnɛ Jirki tekɛ thi̱n. Kuɛ yɛ ŋa̱diɛn ɛmɛn ŋot mi tek ci cukɛ kɛ kumɛ. Cukɛ cu jiɛɛn ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cukɛ wä. Thank you so much, Dijango. Mi ci nya da̱k yɛ support. Thank you. Mi wi̱i̱ nya da̱k wä support yɔ thilɛ riɛk. Gɔaa ni jɛn wä bi wä jɔɔk nya da̱k kɛ wi̱i̱ rɔ wä riet jɔɔk da̱k yɔ ku support ni ŋa ɣɔr ŋa kɛ nya da̱k bä rɔ riet ji̱ pan gaak. Wä gaak ni nyiɛ yɔ wä la. Ciɛ jɛn. But ciɛ argument ruac ni nɛy kɔn ɛ nyimaar ɛ politic. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ cu ko̱r cuɛ nyieny mëë ci ko̱r mëë cɛ nyieny. Cuɛ la jɛn tuk kä duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ jɛn. Cua ko̱r cua tɛr. Mëë ca ko̱r tɛr tuɔɔk ɛ jɔk ɛ ko̱r wäät. Nyaŋ kɔɔr. Cua wa̱a̱ cua dä. IO. Mëë cɛ wa̱a̱ cɛ dä cu IO kärɛ wɛ dan ɛ da̱a̱k kɛ yuɛrɛ yuɔ mat. Mëë rɔɔdɛ cuɔ mat cɛ yu tekɛ cɛ cua IO kɛ lueth thil IO Kitgwang ɛn wälɛ kɛ yuɛrɛ mat. Ɛ ɣa̱c ɣöö ɣöö dan ɛ ca da̱a̱k kɛ politic kä ci wä gaak gua̱a̱c cikɛ gaak thi̱n. Kɛ ɣöö party ci ji̱ kɛ dee kɛn cikɛ gaak. Cua rɔ̱diɛn cua mat cua ko̱r tɛɛr kɛn. Cua wa̱a̱t yɔ̱ny cua yɛ yɔ̱ny kä wa̱a̱t. Mëë ya yɔ̱ny ɛ kɛn cu yɛn ɛ ŋɔɔy. Cua rɔ pi̱i̱ kä gëëkni. Kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bä kulɛ ben lɔcdu gɔaa thar ëëdan ɛ baba mɛ bä ko̱r bä dä. Ci jɛn cua rɔ pi̱i̱ kä gëëni cu tha̱a̱ŋ kun riɛŋ. Dhɔr i̱ cɔal kɛ ŋa̱t kä mɛ cua rɔ kä wun bil. Cua rɔ te kam jäpɛ kɛn lɔw. Cua rɔ tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Yɛn te ya juɔc kä wa̱a̱t. Cu ti rɔ nyɔk kɛ jiɛɛn cu kɛ riɛŋ ala wä kɛn pua̱nykiɛn cikɛ wä cua rɔ mat kä mëë te kä yuay. Bam nuŋ ti cua yɛ nyɔk tɔ̱ɔ̱c kä gaat din a igɛ kä. Mëë yɛ tɔ̱ɔ̱c kä kɛ nyaŋ kɔr maar cua yɛ nyɔk kɛ yɔny piny kä yuay. Cua yɛ kuur ruɔl kä Pajut. Kɛn tëë kɔn nɛ ci jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ nɛnɛ cu ga̱rä kɛ päl ko̱ kɛn diaal kɛ ga̱a̱ lɔɔkä. Ca wä mɛ ya̱rä bar kä tekɛ nyuɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱a̱rdiɛn tekɛ thi̱n a palä kɛ. Ciekɛ mëë ca kɔn la̱t bä kɛn bä ɛ wä jɛn mɛ cieŋ wur mi cɔal kɛ wäl nyɔ̱ɔ̱mɛ yɛ nyɔ̱r cuɔrɔ kɛ cieŋ tuaydɛ kä yiëëdiɛn. Ciɛ jɛn. Cuɔrɔ kɛ cieŋ tuaydɛ kä yiëëdiɛn ɛ wäl nyɔ̱ɔ̱m. Kɛlɛ ca cɔw nyiet bi nyɔk kɛ support kɛ jɛ. Ni a kɔn ciɛ ji̱, kɔn ji̱ mac mɛ cuak ni dhɔran ɛ duŋ wäl nyɔ̱ɔ̱m. Ciɛ jɛ. Cuɛ rɔ yor mɛ ya joc. Cuɛ rɔ yor dhɔran kä Walgak. Cua wä tɛ̱̈ cieŋ gua̱n kɔn, cu cieŋ gua̱n kɔn ka̱m ni mɛ raar gal man kɔn tin kɔn ya thu. A ka̱m ni mɛ raar kɛ liŋ nɔ ya cɔ nyal bi na. Cua cɔ nyal la̱th duël kɛn mɛ ca cɔ nyal diɛn la̱th duël kɛn nyaŋ kɔn. Cuɛ rɔ lɔ tɛ̱̈ cɔ nyal, cuɛ rɔ wi̱i̱n kɛ jɔk nath, cuɛ rɔ man ma bo̱o̱th dhɔl mɛ ci nya̱ŋ kɛ la̱t rɛy lɔɔkä. Ma bo̱o̱th dhɔl la Malaysia. Lar kɛn lar yɛn ɛnɔ, yɛn a ji̱. A wanɔ cuɛ mäc tëë kɔn, tëë go̱r kɛ puɔl naŋ kɛ bi tuk bɛ ben, cukɛ cuɛ bɛ rɛy mɛ canɛ tekɛ, mɛ yanɛ tekɛ lɔw weu rɛy lɔɔkä kɛ lɔw. Kueckɛ gɔɔy yio̱o̱ni ni wän, nyuurkɛ kɛ ɣɔɔk kiɛn kɛ bɛl kiɛn. Mëë cɛ bä tekɛ wäl nyääm a ŋäc gɔɔy yio̱o̱ni kä tekɛ gaat kä Kenya go̱rɛ jɛ ba gaat kɛ support ba kä jiɛc bikɛ jiɛn kä Kakuma dɔ̱ŋ dee kɛ lɛ naŋ kä Nairobi. Cuɛ go̱rɛ bɛ kɛ bɛ mi̱th kɛ riɛm lɔɔkä. Ci jɛn. A wanɔ cu ko̱r cuɛ ben cuɛ rɔ da̱a̱. Cuɛ tekɛ ni tekä Padi̱ŋ. Cua kɛ tɛm thɔŋ ɔ gaat mɛ tekɛ ko̱r. Ci wi̱c na wä la ɣöö go̱r na ɣöö bikɛ wä ro̱l ja̱a̱ni. Buɔ̱n na ro̱l ja̱a̱ni. Ciɛ jɛn. Cuɛ cuɔ bɛ däär mi mëë cɛ wä la wä cua ti tekä Padi̱ŋ cua kɛ cuɔ dhɔ̱ŋ. Mëë bi ko̱r bɛ da̱a̱k. Reason ɛ bi kulɛ ben kɛ ja̱a̱ŋ rɛy. Nyaŋ kɔɔr. Reason ɛ dan ɛ bi kulɛ ben kɛ ciɛm kɛ party du rɛy. Party du mi wi̱c do̱l. Mëë bɛ kulɛ ben rɛy bɛ ŋa kulɛ riay. But känɛ ŋa ni cu yɛt. Ɛ jɛ reason ɛ dan ɛ bi kulɛ ben kɛ jɛ nɔmɔ. Yɔ maar. Cu gaat wi̱c yɛn tekä Pajut. Cua mëë di̱i̱t ɛ dan. Dee mi six, I think ɛ 16,000. Dee mi 16,000. Cu gaat lɔkä wä nyieny kɛ jɛ. Mëë kulɛ tekɛ kɛ bo̱r cär kɛɛl ɛ cu wän cu na wän ɛ duŋ yɔl. Cua kɛ wä nööŋ mäni göök. Cua göök wä nööŋ a ji̱ mɛ wiaa wä kɛɛr raar yɛn a gat yɛn a guut dɔɔk ni Salva Kiir Mayardit yɔw maar. Cua rɔ ku ji̱n wä la̱th ni ro̱l göökni. Kɛ wee cia mi lual nɛn. Cu gaat in na̱a̱c kä yɔny. Cu kɛ dee com ni kä duk. Ciɛ jɛn. Mëë ci gaari jɛ ŋa̱c ɛn ɔmɔ wee jɛn tith cu kɛ cu ben ɛn ɛ kɛ däär. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö bɛ kulɛ wä lɔcdu ɣöö ko̱r känɛ gaat känɛ kɛ nyan kä känɛ SPLA-IO. Ci na wä bɛ däär piny gua̱a̱c yio̱o̱ni ka̱n ko̱r tëërä bɛ lo̱k. Kɛ ɣöö tɛk kä puɔr bɛ gan ni ca bi yuuth in däär ëëdan nɛ ca wee a yio̱w camɛ wutɔŋ ca bi tɛ̱̈ɛ̱ ba la̱r ji̱. Bat ɛŋä dee. Ruac ji̱ kɛ dee. Ti ŋa̱c yɛ gua̱th diaal kɔn ɛ wä ti diaal kɔn wä kɛ thi̱n. Nuɔ̱ɔ̱ri ti ti cä riɛmdiɛn dee jak kɛ ɣöö kɛn ba kä ka̱m kanyni. Nuɔ̱ɔ̱ri ti ti ma thuɔl ɛmɔ ma bä bɛ raar ɔ ŋän nyandɛ wä mɛ. A bä yio̱w bä kɛ thol cä riɛmdiɛn dee jakä ba ka̱m kanyni. Mi yi gaa lɔɔkä rɔ̱diɛn jakä kuëël. Ti ca̱ŋ mɛni riɛm gaa nuɔ̱ɔ̱ri kɛn dee bä kap. Cä dee condition cä dee la̱t. Kuoth ɣän ɛ nhial. Kɛ ɣöö matdä rɛm. Matdä ɣöö ŋän nyal. Mi la ciek mi manda bä. Cä na denä. Mi ŋa̱c jɛ ɣöö lia̱a̱k ëëdan i̱ bɛ kɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn i̱ ci gar wa mi̱eth yio̱n. Ciɛ jɛn. Dee bä raar dee yɛ jiö yɛn nuääri ɣöö nɔ. Kɔn ri nyɛ ba kap cuɔ̱ŋ. Ciɛ jɛn. Mëë cɛ ku tuɔɔk nɔmɛ mëë ca ko̱r pa juɔ̱ɔ̱r mëë ca tuɔɔk luɔ̱cnɛ ni thi̱n. Mëë ca ko̱r pa juɔ̱ɔ̱r mëë ca tɛɛr. Mistake wee rɔ̱dɛ la̱t kä pa jut. Kä ma cä bi la̱r ɛ nyaŋ kɔɔr ko̱ ji̱n go̱o̱ri jɛ ɣöö bä ruac kɛ secretary däk. Min guɛ̈ɛ̈nyɛ rɔ kɛ jɛ ŋän division 20. But cä bi la̱t. Ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö politician mi military ɛ politician mi bum. Lɔcdɛ la bumɛ yɛ ri jop. Kɛ ɣöö cɛ ram mi ci li̱w nɛn piny kä cɛ ram nä. Ciɛ jɛn. Mun ni ɣöö ŋän ɛ ŋän politician mi military. Cä bi ruac yɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ bä lɔcdɛ cu lɛp ɛ bä yi la̱t secretary di cup kɛ na rɛy lɔkä. No. Ca bi lat. But bi gua̱a̱th ben one day kɛ ɣöö thuɔ̱ɔ̱ la nuɔ̱nɛ. But kac la dhökɛ. Ciɛ jɛ. Mi pua̱t kɛ bul kɛ gi̱eek ɛn tämɛ SPLA-IG. I̱ cɛ rɛy lɔkä cɛ käp ciɛ cɛ lɔk cɛ kɛ juɔc ɛ kä puɔ̱ɔ̱dɛ kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱dɛ. But later. Bi thuɔ̱ɔ̱ bɛ ben nhial. An bi raan ɔ ŋa̱cni kä ruaadɛ känɛ rɔɔdɛ lat kɛ ɣöö thuɔ̱ɔ̱ la ruacɛ. Thuɔ̱ɔ̱ bɛ ben nhial. Min cup kɛ lɔw kä cuɔp kɛ köpɛ bi gua̱a̱dɛ bɛ ben bɛ bä raar. Mëë cɛ tuɔɔk ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Cu mistake cuɛ rɔ lat ko̱r pa juɔ̱ɔ̱r nyaŋ kɔɔr cu na luny jɔw. Luny a luny kɛ na jɔw a jɛn käth ɛ dan ɛ bek ɛ wä ben kɛ wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl kɛ duɔ̱p yöt. Kän duɔ̱ɔ̱p yöt ɛ wä bi Makal Kuɔl bɛ cunh rɛy ɛn yöt ca ka̱m nyɛ biɛl kɛnɛ nɛy tin kɔn ɛn kual ɛ cɔl kɛnɛ Gabal. Ca ka̱m baal kɛnɛ nyɛ biɛl. Mëë bä kulɛ bä raar mi kucɛ rɛ mëë bä tɛk kɛ gua̱a̱th mi cä bä raar thi̱n ɛ bä dee wi̱i̱. Kä mëë cä dee röl ciɛ wä cɛ na cɛ kɛ tiam cu tears of joy ɛ dee näk. Mëë a lat ɛ da̱k rum jiök. Rum jiök cuɛ nyɛ biɛl cuɛ jiök kɛnɛ gar man ɛ baal. Cɛ kɛ jiök ko̱r ɛ cia tɛr kä wa̱a̱r ca ɛ thuk. Mɛ te nhiam cieŋ ɛ di̱i̱t ɛmɛ mɛ ci ben kä rɛw ɛ bä te thi̱n. Yɛn ɔ nyuɔ̱ɔ̱rɛ ji̱n nyɛ biɛl lɛl ilɛ lɔ̱ŋ. Kä ji̱n ba lɔ̱ŋni. Cu rum jiök ɛ go̱r ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ ga̱a̱r. Kɛ dee yɛ dan ɛ nööŋkɛ mëë ci ben kɛ dup da̱a̱r rɛw mëë ci ben kɛ duɔ̱ɔ̱p gat diaŋ. Kä ci ben kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ kɛ nhiam cieŋ kɛ dɔɔr nyan yɔw kɛ ɣöö dhɔran ca jɛ käp kɛ front line. Dhɔran käp jɛ jɔk nar. Cɛ jɛn mëë cɛ tuɔɔk ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Cu gaat bal cukɛ loc kä mëëdan ɛ ca ba̱ny kä Padiŋ. Ŋän kucɛ rɛ mi bɛ wee ci jiɔc tɛk kɛ Padiŋ mɛ ca ba̱ny piny ni na cukɛ loc thi̱n. Mëë go̱rkɛ jɛ bi na wä Bo̱o̱r. Cu gaat bal cukɛ loc kä mëë ca ba̱ny kä Padiŋ. Mëë cikɛ loc kä mëë ca ba̱ny kä Padiŋ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ cuny kɛ Makal Kuɔl rɛy kɛ duɔ̱ɔ̱p dhuaar mi cɔal kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dhuaar mi cɔal kɛ Pathai. Ni ba cuɔ̱th ni Pathai. Ba näk ni män kɔn ni jɛn da̱ŋ ŋuan wi̱cdɛ diɔ̱k. Thok duël bo̱r thok kɛl kä ruaadɛ. Män kɔn ti jɛn da̱ŋ ŋuan wi̱cdɛ diɔ̱k kɛ ɣöö ji̱n ciɛ lar mɛ nan ɛ ɣöö ko̱r di ca tɛr kɛ ko̱r da̱ŋ diɔ̱k kä rɔɔdiɛn. Go̱rɛ jɛ bä kɛ kuën bä ji̱ kɛ ko̱r di ca tɛr. Mëë ci gaat bal kueer kɛ mëë bä kɛ Mabothɔl kɛ ɣöö Mabothɔl ca nööŋ kɛ ŋɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p Makal. Nyaŋ kɔɔr. Mëë bä gaari bɛ luɔr mëë bä Buɔl Makuëë bä luɔr ama Bothɔl kɛnɛ ŋɔɔk. Mëë ci bal nyääl nyieny kɛ jɛ. Cuɛ riaw kä dɔɔr cuɛ rɔ nyɔk kɛ mat mëë te kä Makal Kuɔl. Cu bal a riaw kä dɔɔr. Cuɛ rɔ mat mëë te kä Makal Kuɔl dup yöt. Mëë gaari kukɛ lɛ wee bäkɛ kɛnɛ mëë ci ben kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ mëë ci pɛn kɛ yuay. Kɛnɛ mëë luɔ̱ni wa̱a̱t mëë bee kɛ kam dhɔaar mi cɔal kɛ man cɛ wiɛɛt. Kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ wun bil mëë kua ji̱rki kɛnɛ wur mi cɔal kɛ gar gar ya duɔl ɛ ji̱thin. Ala tuŋ ëëdan ɛ bee kɛ kui̱ mɛ mɛ tekɛ di bam ni da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ tɛk cär di jɛn da̱ŋ ŋuan. Cuɛ gaar i̱ cuɛ kɛ cu riay kɛ gaar thilɛ kɛ dam. Mɛn ɣöö ŋän ɛmɛ ni ɛn tämɛ I'm so proud to ɣöö ŋän nyɛ lɔɔkä. I'm so proud kɛ ɣöö ca ŋä dap ɛ wun ti kɔn. Ŋot ɛ lar jɛ ɣöö ka̱n gua̱a̱r ka̱n kä jiök ka̱n gan maar ka̱n kä jiök. Cikɛ kueer kɛ mi di̱t. Mëë gaat bal kukɛ lɛ wee ri̱eŋkɛ. Mëë ca ti ri̱eŋ ca kä jiök kukɛ lɛ wee ri̱eŋkɛ cu na duth. Cukɛ duth rɛy. Ci nyɛ biɛl mistake la̱t. Cɛ jiɛɛn. Cikɛ ɣöth. Ɛ lar kɛ ɛ wur mi cɔal kɛ ɛ wur mi cɔal kɛ ŋa̱t kä. Cɔal ɛ di kuäär dee ni mi nan cɔal mi cɛ ji̱th kɛ la̱th mi cɛ ji̱th kɛ la̱th tuɔ̱ŋ ni kɛ cɛ nyin kɛ bɛ la̱th däär ɛ ciek nyin luɔ̱ɔ̱th mi cɔal kɛ puɔl naŋ. Cɛ lar lɔw ca ko̱r ɛ tɛ̈r kɛ cɔr nɛ ko̱r lɔkä bɛ tia̱r ɛn tämɛ ko̱ kɛn dhɔriɛn la däk kɛ pi̱w tämɛ ba go̱r gua̱a̱ pi̱i̱ni ciɛ mɔŋ. Ni mɛ ci na luc ɔ pa jiök cu dhɔl ŋɔɔk ɣɔɔkiɛn ko̱r lɔw kɛ ɣɔ̱k cakɛ luäŋ. Cu dhɔl ŋɔɔk ɣɔɔkiɛn. Ɛ nyɛ biɛl ɛ dee bal kulɛ bä luɔr. Kɛ nyɛ biɛl duŋ tëë thi̱n ɛ nɛy danɛ känɛ ɣöth kiɛɛr. Nyaŋ kɔɔr. Ci ja̱a̱ŋ cikɛ dee ben kɛ duɔ̱p dhɔn ni yalɛ pathai. Mi te bal ko̱o̱r kɛ mëë bee kɛ ma bo̱r. Dee nyɛ biɛl derɛ duɔ̱ɔ̱mɛ derɛ guäl. Kɛ ɣöö te da̱k te ko̱o̱r kɛ nimi. Ciɛ jɛn. Pla gan nyimandan tëë tɔt tëë kɔn ɛ ci ben. Kɛ ɣöö tëëkɛ gaat nyiman an tɔt ci jiɛɛn dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ. Mëë ba kulɛ lɔ jiön anɛy tëë kɔn ɛ te kä Nathɛr i̱ yätdɛ mac. Tëëkɛ gaat nyiman an tɔt i̱ jiɛɛn gaat duany. Dee kɛ ben anɛy dan dee kɛ cuɔ ben kɛ däär. Cuɔkɛ wä tëëdi kɛn jiɛ Walgak, Walgak lɔ cua̱th ci dhɔl jiɛɛn. Yɔw lɔ cua̱th ci dhɔl cikɛ jiɛɛn. An bi bɛ la̱r ko̱r ëë ca bɛ tɛɛr ɛ kɛn. Kɛ ciɛ lar thilɛ ko̱r mi ca tɛɛr. A wanɛ mɛ cikɛ ben kɛ kɛn dup da̱a̱r rɛw. Cu ga̱a̱r jɛ ŋa̱c. Cua puɔ̱nydɛ dee ilan dee ya i̱ ɣöö. Cua jiöl lot nɛ mɛmɛ bee kɛ duɔ̱ɔ̱p man cɛ wiɛɛdɛ. Kɛnɛ wun bil. Mëë jäl kɛ ga̱a̱r tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ga̱a̱r lɔɔk kä tëë wa bo̱r cä ruan naŋ kɛn nya da̱k liɛŋ a gɔaa. Cu ga̱a̱r tin la dee i̱ bo̱r kä ga̱a̱r da̱k kä rɔ̱diɛn. Ala jak kä ruaadɛ. Cu kɛ ruɔ̱m kɛnɛ mɛ bee nɛmɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dhuaar mi cɔal kɛ Pasai. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dhuaar mi cɔal kɛ Pajut. Nyaŋ Yɔw cuɛ na cu riac. Kɔ mëë ci wä rɛy dhɔaaran mi di̱i̱t ciɛ mi thia̱k. Cua ko̱r mi lual cua tɛrɛ kɛn. Cu na tekɛ 4 days. Mëë cikɛ cop kä Yuac kɔ ŋän kuacɛ puɔl lo̱o̱ gɔaa. Ci jɛn cukɛ tekɛ 4 days. Mëë cikɛ tekɛ 4 days. Kɛ dhiec ni̱ni cua ko̱r in di̱i̱t nyɔk kɛ mɛ tɛɛr kɛ jɛ kɛ Makal Kuɔl kä Nyanuay. Go̱rɛ jiɛ mɔc rɔ kɛ galam bi ko̱r ti a tɛɛr ilɔkä. Lipɛ lon ko̱r Pajuɔt kɛnɛ ko̱r Wuɔt. Mëë juɔc kɛnɛ ja̱ŋ raar kɛ ko̱r Yuɛɛ. Mëë juɔc kɛnɛ ja̱ŋ raar ilɔkä. Pälɛ. Kuan kä tuɔk kɔn ko̱r tin kɔn a kap kɛn rɛy lɔkä tin ca tɛɛr a gaa lɔkä tin la ria̱a̱ ɛn kɛ. Kɛ wä ci gaa lɔkä ca cap ca lat kɛn kɔn itɛ kɔn a jal kɛ ja̱ŋ kɛn kɛ gaa lɔkä. Mëë cia cap lat yɛn a ji̱ yɛn gaa lɔkä ti a ji̱. Ko ji̱n a ji̱n politician wä tekɛ dee. Mëë ci dee ni kun cap lat kɛ lɔwkun ti kɔn a ti jɔɔdun. Number one cuɛ la ko̱r Yuɛɛ. Kɛ ko̱r ɛ kap kɛ ni Bor Cäär, Bor Cäär mɛ wa ko̱l ɛna ŋäc wuni ti li̱w thi̱n. Puɔ̱ny dhɔl in cɔal i̱ rɛɛth mɛ mɔ jɛ kɛ juey. Ala gер di ba Bor Cäär. Nyaŋ Yɔw cɛ rɛ jɔl kɛ näk Bor Cäär ca kɛ kɔn thuk thi̱n in ja̱. Ala rɛ ji̱n i̱ gɔ̱r. Cuɛ ja̱ŋdɛ bo̱o̱t piny. Cuɛ bo̱o̱t piny ti ka̱n luäŋ kɛ kuël. Gua̱a̱th ëë bakɔ kulɛ naŋ thi̱n ɛ Gatga Luath Thua̱a̱ kɛ mi dee mɛ ruëëc. Cu Gatga Luath Thua̱a̱ kɛ kulɛ naŋ kɛ ciökɛ. Cu kulɛ naŋ gua̱a̱th te kɔ̱ Bor Cäär thi̱n. Ka̱n Bor Cäär käp ala wee jɛn ɛ ka̱p yɛ wi̱i̱ mään. Cua Bor Cäär käp rɛy wuni. Cu wuni maar gat ja̱a̱n ɛn cua ŋɛr kɛ piny ɛ kɛn. Mɛ wä ko̱r ɛ wä rum. Ko̱r da̱a̱ rɛw ti cua tɛɛr ɛ gat da̱a̱ rum jiök. Rum jiök kä rɔaadɛ wee di̱i̱t wee gaan käny yɔ. Cuɛ ko̱r da̱a̱ rɛw cuɛ kɛ tɛɛr. Ko̱r ëë da̱a̱n ëë bi ɛ naŋ kɛ ni Bor Cäär. Cuɛ rum kɛ gat ja̱a̱ da̱a̱. Cuɛ rɔ nyɔk rum. Ko̱r di̱i̱t ëë da̱a̱n ëë bek kɛ mɛ bi kulɛ ben kä Yuac. Mɛ bi gat ko̱r gat luaak kulɛ ben kɛn a da̱a̱ kueth. A da̱a̱. Ko̱r di̱i̱t. Cua tɛɛr ɛ kɛn. Mëë ca tɛɛr ɛ kɛn ko̱r ɛmɔ. Cukɛ la ko̱r da̱a̱ rɛw. Ti cua yɛ ŋa̱c ŋäni la nɛn ŋäni la raw mëë la raw ɛn da̱a̱ la raw ni buɔ̱m gan ma. La raw ni buɔ̱mdiɛn. Kɔ ŋa̱c jɛ la cär mɛ ta̱a̱ waŋ ko̱r. La guɛykɛ. Yɛ da̱a̱. Cu na nyieny cu ka ko̱r da̱a̱ rɛw nyaŋ kɔr gɔr kɛ piny. Cukɛ tekɛ 4 day in la̱r ji̱. Cu Makal käny yiër mɛ ca ko̱r gari cɛ kɛ däw. Cɛ kɛ dä. Ko̱r mi di̱i̱t mi ca tɛɛr mɛ cɛ kɛ dä. Mɛ ba Bor Cäär kulɛ bä naŋ kɛ ben Makal kä ŋa̱t kä Nyanuay. Cua ko̱r Nyanuay bä tɛɛr. Diɔ̱k ko̱r. Cua ko̱r Nyanuay bä tɛɛr in ca tɛɛr kɛ tha̱a̱ŋ da̱ŋ ŋuan. Ko̱r ca tɛɛr kɛ tha̱a̱ŋ ŋuan. Ko̱r ɛ danɛ bä kulɛ läthni yio̱ an di̱i̱t ba lar ɛ wur ja̱a̱n ni tɛkɛ nyan dɔ̱ŋ mi bɛn ni tharɛ mi bɛn ni tharɛ bä rɛ nyɔn ni do̱ny. Liɛŋä ni gɔaa Nyaŋ Yɔw maar. Ko̱r ɛ danɛ bi tharɛ bɛn thi̱n ɛ lar kɛ wur jäŋä. Ko̱r Nyanuay tɛ tha̱a̱ŋ da̱ŋ ŋuan. Ci bal nyäl ku tekɛ kac käc ci luny jɔ waŋ ko̱r wi̱ni mi. Cu bal nyäl da̱k lor. Cuɛ rom kɛ rom in jiääk. Cua ko̱r in jiääk cua tɛɛr ko̱r in di̱i̱t kä Nyanuay. Nya da̱k maar mɛ wakä wä riöp kɛ riöp in jiääk. Mɛ kulɛ tekɛ gaat Nuääri tëë kɔn ɛ ca rɛw wä ri̱t. Mɛ wakä wä riöp kɛ riöp in jiääk. Cua kɛ riöp kɛ riöp in jiääk thilɛ Bor Cäär ni thi̱n a ci Bor Cäär ku jiääk ni kɛ luny na jɔw. Kä Pajut. Bor Cäär cɛ ku jiääk. Cua ku ŋuɔth thi̱n kɛn kɛ ciökiɛn mɛ nyieeny kɛ naath kɛ ciökiɛn. Dee Bor. Cuɛ nyieeny kɛ naath dee man mual diaal. Min kualɛ kä bɛ division 20 cuɛ nyieeny kɛ naath cuɛ kɛ riöp. Ko̱r in jiääk nyama mɛ wakä wä juɔc a lar jɛn i̱ gɔaa gaat ja̱a̱n jɛn ɛ ci cu rɔ pa̱a̱r a wä liɛŋ ni kä wur jäŋ a mɛ ruac. Kä ŋa̱t kä kɛl mɛ yɛ dɛm a pa̱r wee yɔ. I'm so proud. Cɛ jɛ. Cua ko̱r in di̱i̱t cua tɛɛr ɛ kɛn ko̱r in di̱i̱t. Tëë kɔn tëë ci pi̱i̱r kɛ rɛy duɔ̱p tëë kɛn wä kä ŋa̱t kä tëë kɛn wä kä Ayöt cua rɛ̈t piny kɛn Yöt. Cu riwdiɛn wä pɛn i̱ bo̱o̱r jɛn gua̱a̱ wä riɛk ga̱a̱c ɛ ŋɔc thi̱n aŋ kɔn lan mɛ wɛy ɛ wä ŋɔc. Gat ga̱a̱c ni riɛk cuɛ war ɛ kɛl yuɛ pa̱r wee. Ala wä mɛ ci bä bo̱o̱r aŋ kɔn riɛk cu bä kä war mɛ car kɛl kɛ thɔk cio̱k kädɛ. Ciɛ jɛ cuɛ pa̱r wee mɛn wä wur a ni kɛ yok ɛ duɔ̱ɔ̱r. A wee dee ci ɣac ɣöö cop. A yio̱o̱ jɛn a te ciek jɛn a mɛtdan ci ɣɔw kudä lo̱ ci ɣac ɣöö ben cɛ ɣɔw kudä. Cu aŋ kɔn lan a ŋɔc. Da̱k kueth mɛ wa kuɛl wä ben a ca jiö nyin kum wä kɛn a lɛ ca ŋuɔ dhɔr mɛ cual duk mɛ wä ja̱a̱ŋ wä nuɔr wä ben thin biɛn ɛn gat nyal di̱t di̱t mɔ. Ca jiö cua jiö ja̱a̱ŋ a jiö bi nɛ inä mi riöl mi nɛ riöl nɛ ileny. Nɔmɔ ko̱r Nyanuay cɛ cikɛ la ko̱r dan yiŋäni cikɛ la ko̱r dan diɔ̱k. Rɛy lɔ ka̱n a käp luɔth nya da̱k maar mɛ kuɛl a cie bɛ tenɛ. Cu wur mi cal kɛ gat kɛ to̱l ciɛk ɛ dan ɛ ca jɔc dɔɔr mɛ ca riak ɔ bal nyääl mɛ cɛ ŋa̱c ɣöö ci na rɔ guic jɛn nyɔk kɛ loc duɔ̱p ɛmɛ mɛ kɔn mɛ gaari kua mɛ tekä yuac lɛ wä nyɔk kɛ jɔc dɔɔr. Reason ɛ lɔ cuäthni ŋa̱t kä go̱o̱rä jɛ biɛ liŋ gɔaa. Reason ɛ lɔ cuäthni dhɔr mi cɔal kɛ, mɛ lɔ cuäthni dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken. Laŋken ca ni ti tɔt ca kɛ jɛ tin ti te kɛɛl kɛ kuäär. Ŋäni ciɛ nɛnɛ ci lurɔ yɛ gɔ̱r cuɛ kum cuɛ lɛl. Cɛ kum cɛ la̱th piny tɛk ram mi ca dee na bä i̱ la ram mi ca dee na today. Ko titik kɛ titik. Biɛ kulɛ ŋa̱c wä ta̱a̱ kɛ record ŋän kuäär Division 20. Kuäär mi känä da̱k. Ciɛ jɛn. Cu wur mi cɔal kɛ Mabodhɔl kɛ Bol Makuei kɛ gaat dhɔaran ti la gaatkiɛn kɛnɛ i̱ cɔal kɛ Ciɛ Nyarkuay. Cukɛ luɔ̱c ben kɛ jɔkni. Mëë ca ŋa̱c ci gaari tin cɔal kɛ gaat Nyirɔl ca rɔ mat kɛ gaat tëë tɔt tëë kɔn i̱ ci wur nuny jɔw rɛy kiɛɛr tëë bä kɛɛl kɛ gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Ciɛ Läŋ. Tëë bä kɛɛl kɛ gaat Ciɛ Läŋ. Mëë ya ŋa̱c ɛ kɛn cukɛ ben. Cua rɔ bɛ mat. Cua rɔ bɛ mat kɛ gaat i̱ la wä wäkɛ. Wäkɛ rɛy ŋa̱t kä wäkɛ kä wäkɛ kä Pajut wa mëë te kä Yuay wa jɛ Yuay dɔɔr kɛ. Ciɛ jɛn. Cu Mabodhɔl kɛnɛ Bol Makuei cukɛ lɔ ben cukɛ bä röm kɛnɛ ti. Dee mi cäŋɛ ni kuɔr 100 cɛ, I think ɛ 90. Tɛ tɛ kɛɛl kɛ Luk Bayɛ. Mëë bi Gat Bayɛ rɔ kɔl dee thop. Gat Bayɛ cɛ rɔ dee thop. Cɛ wee bäny Bol Makuei. Cua cäm ni jɛ ni kɛ duäc. Luk duäc kɛ ni jɛ. Ca dee nä. Mëë ci Bol Makuei lɔ ben mëë cɛ kɛ ŋäc ɣöö kɛ gaat Nuääri ti ba dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken bɛ däk. Cu gaat tëë kɔn dee te kɛl ɔ jɛ cua rɔ thop. Mëë ca ŋäc ɣöö duɔ̱ɔ̱r puɔ̱nydɛ ci gaat ŋɔɔk kɛ gaat kɔn tëë dhɔr go̱r yɛ ba dhɔr ba däk kɛn. Mëë ca ŋäc ɣöö ka ben kä ba Luk ba yot ɛ kɛn. Cu gaat lɔ kä cua mäc la̱th piny kɛn cua Luk bɛ duäc Luk jiɛɛn. Mi kui̱ ɛ history nɔm ba lar ji̱. A jɛn ɛ tekɛ kumɛ wa thur lu ruac. Luny ni kä puɔ̱ny ni lu ruac biɛ jiɛ. Mëë lotdɛ kä kumɛ dan. Kum general mëë cɛ post. Latdɛ ni wä tekɛ general mëë a dee na. An Luk ca dee na kä yɛrɛ dee thop. Ca käm ni jɛ kɛ ko̱r. Cɛ ŋɛ̈ɛ̈n cɛ wä ko̱r. Gat Bayɛ ni Luk. Cɛ wä ko̱r. Cuɛ ko̱r ma cua tɛɛr jɛn ko̱r ɛ danɛ dak ni dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken. Cikɛ la ko̱r ɛ da̱ŋdi. Ani cika ŋuan. Tut ko̱r ɛmɔ. Cuɛ gaat ŋɔɔpä cuɛ kä näk kɛ näk mi di̱t thi̱n. Mɛ ni ɣɔn Laŋken cäŋ ca juay kɛ ca kä cua̱th kɛnɛ duel wal kɛ ca col. Cu ka ko̱r da̱ŋ ŋuan. Apart from ko̱r ɛ dan ɛ la di ko̱r da̱ŋ jɔkä rɔ̱diɛn. Min kulɛ lar wä kɛ yio̱w tin kɔn ɛ ci nɛy kɛ thol kɔn ji̱ raar. Ɛ min wä ko̱r dä. Cu ko̱r ɛ lath. Cu kä ben ko̱r ɛ ci dhɔrä ku ri̱t kä nyandiɛn. Ko̱r di la ko̱r thɔl lua nyan yɔw. Cukɛ ku jiɛɛn mëë cɛ ku baap ca ku ŋa̱c cukɛ ben kä waat cikɛ ben kä mɔtɔt ca mɔtɔt bɛ cuathä kɛn cikɛ ben kä waat. Cukɛ ku ben la bä kä Walgak. Ca nɛ kɔn ku pucɛ kɛn ci ku ben dhɔran ni kä gak dɔm. Cɛ jɛn. Cua ko̱r in di̱i̱t cua bɛ tɛrɛ kɛn. Thɔlua. Ko̱r pa dɔɔ yɛ liŋ i̱ ɣöö cua tɛr kɛ tha̱a̱ŋ da̱ŋ dhieec. 5 hours. Ko̱r cua mäc kɛ kueny ni diɔ̱k. Ko̱r pal kɛ pi̱w ma pi̱n yiër pa dɔɔ i̱ Manasa. Kä na ma kɛ pa dɔɔ. Ko̱ ca dee ni na ri yiër. Cuɛ nyieeny ko̱r mi di̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Ci ko̱ri ci ka di. Ko̱ri rɛy lɔkä ci ka di. Ani ci ka bäkɛl. Cu gat kɔr nyɔk wä kä buɔ̱ŋ. Cuɛ rɔ nyɔk ŋa̱t kä buɔ̱ŋ ko̱r bua̱ŋ in di̱t. Cua tɛr kɛ tɛr in di̱t ɛ dee bo̱r. A wanɛ cɛ kɔn ku da̱a̱. Cɛ ciɛn da̱a̱ ku ŋuɔk kui̱ mi. Cɛ gaa bal ku nyɔk kɛ mɛ rɛɛdɛ kɛ gat kɛ tuɔl ciɛk la̱ny kɛ gaa raar. Mɛ ca ku ŋa̱c dhɔl ɛ wä jɛn pua̱nykiɛn cupä pua̱ny ni gaan cu dhɔl cu tɛr ɛ wä ba gaat ba kɛ naŋ raar. Cu gaa bal cu tɛth dup. Wäkɛ dup dhɔaar mi cɔal kɛ ya kuac kɛ gaat. Cu ciɛn da̱a̱k cu go̱r ɛ wä ba gaat ba kɛ lep duɔ̱ɔ̱p bikɛ ben kä pi bo̱o̱r. Kɛ ciɛn da̱a̱k thilɛ gua̱a̱k wur mi nɛ diɛn. Ɛ jɛn kui̱ ja̱a̱ni tuɔk ja̱a̱ni mi la wäkɛ thi̱n kɛnɛ pi bo̱o̱r. Cu dhɔl cu go̱r ɛ wä jɛn pua̱nykiɛn ɛ gaat kɔn leny. Reason ɛ danɛ cup kɛ ja̱ŋ kä köpɛ. Cua ko̱r in di̱i̱t cua tɛrɛ kɛn. Kuɔth thɔl lua tɛkɛ tha̱a̱ŋ naŋ dhieec. Mëë cua mëë di̱t cua wä ɣaar thi̱n ɛ dhɔl. Cua Michael kä waat. Michael kä waat. Mëë kui̱c in la nɛn in la thuk ɔ kä social media ci nɛy mec tëë diaal ɛ kɔn luɔc jɔw tëë ca käp kä pa juri kɛ mec ŋukä. Michael kä waat cua käp thi̱n ɛ ko̱r ɛmɔ. Cua nyɔk luɔc jɔk kɛn ji̱ kumɛ. Ɛ yɛn cu yɛn ɛ nyɔk luɔc jɔk thil ma kɛl kɛ rɔ̱ rier kɛ yɛ. Rɛy mäcni diaal ɛ kɔn ɛ ya käp ɛ lɔk thil ɛ mäcni diaal luɔc jɔk mäc ka thi̱n. Cua mac kɛl kä wa̱a̱t cua naŋ thi̱n. An naŋ kä jɛ kɛ ci ja̱a̱th cɛ thil. Ciɛ ko̱r. Cua mäc ti kɔ̱kiɛn ti tɛk cäri. Ti cuɔp kɛ ŋuan cua käp thi̱n wa̱a̱ mɔ nyɔk a ga̱ri. Ci ko̱ri cikɛ la di. Ɛn cikɛ la bä rɔw ciɛ mari. Cu ko̱r in di̱i̱t ɛ lath. Bi kulɛ cop kä köp cuɛ la ko̱r nyan ŋi̱i̱c. Ko̱r in di̱i̱t kä nyan ŋi̱i̱c. Mɛ liŋä kä Uncle Gargai ti kɛ wä nɛnɛ ci thɔɔr cuɛ rɔ kueth piny. Ko̱r in di̱i̱t kä nyan ŋi̱i̱c. Ɛn ko̱r nyan ŋi̱i̱c ɛmɔ jɛn ko̱r ɛ thuu dɛy mäcni. Kä gaat kɔn kɛ wä kɔn kɛ wä kɔn ji̱ a i̱ wä känɛ wec kɔa. Ay gɔ känɛ wec känɛ kɔ. Jɛ reason la kueth kɛn Riek Machar ni diaal kɔn kueth Riek Machar. Mi la kueth kɛn Riek Machar ni diaal kɔn la kueth kɛ jɛ kɛn kɛ jiök kɛ jɛ wä kɔn wec ciɛ kɛ sɛpɛ lakin ti lɔcdɛ kɛ wec ŋäc jɛ ti diaal bikɛ thuɔ̱k. Cäŋ wa kɔn wä thuɔ̱k ŋuɔ̱t is still bi cuɔ̱ŋ bä rɔ dhiel mɛ jɔc kɔn. Bä rɔ dhiel mɛ jɔc jɛ. Ca rɔy kɛ riɛm kɛ di̱i̱l. Kuɔ nuɔrɛ diɛl. Cu dee meni tëë diaal ɛ kɔn ɛ ci nɛy kɛ ɣaar kä yɛ cukɛ cu thuɔ̱k. Ɛ da̱k. Kɔ bɛ ka̱p kɛ jɛ kɔ ci dee kɔ thuɔ̱k. Cɛ nyan ɛna kɛ ko̱r. Ɛn kä ko̱r diaal ɛ tɔ̱ riwdiɛn diaal ɛ ŋuan ɛ kɛn cup kɛn gua̱n tɔ̱tɔ̱ kɛ duŋ gan. Kɔ lɔ guic kɛn ɛ wä thil in bi cop rɛy lɔkä. Mäni ɛn tämɛ gäi ɛ naath ɛ wä rɛy lɔkä cɔk kɛ jɛ di. Ɛn lo̱k kɛ jɛ gaat ka dɔɔr ɛ Manasa. Ko̱r tɔ̱tɔ̱ ca kɛ tɛɛr. Mëë ca kɛ tɛɛr. Ci gaat kɔn ca buɔ̱m ca nyuɔth ɛ kɛn gaat manä kɔn. An ca manä kɔn kɛ gaat kɔn ca gaŋ kɛn. We are so proud. Bä thuɔ̱k kä käth köör kɛ ɣöö go̱o̱r ni wä biɛ kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa reason ɛ bek kɛn ɛ rɛy. Rɛy lɔɔkä cɛ tekɛ buɔth. Walɛ. Ŋäc jɛ. Kä mëëdan ɛ ka̱n ko̱r ka̱n ɛn ɛ tɛr ka̱n lɔw bä raar. Ba kɔn jiök kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn ɛ ɣöö cuc nɛy. Ɛn kulɛ lar kɛ ɣöö ciɛ lar ɛ gɔaa ɣöö mi tɛkɛ riɛk mi tuɔɔk kä community bia biɛt. Lakin mi cɛ wa ko̱r. Bia wä base kɛ nɛy ti kɔn ɛ kula ji̱ military. Mëë cɛ tuɔɔk mi ciek kɛ ɣöö nɔŋ gua̱th diaal tɔ̱ tɛrɛ kɛ kɛ bum cua. Duŋ mi ci cua cɛ bum. Ca gat dee luäŋ naŋ raar a gaat. Ka̱n cua bum a kɛ ŋa, bum a kɛ nɛy ti raar. But ram mi te kä Jubɛ ciɛ te kä regime te kä Salva cɛ dee nhɔk mi lat kɛ nɛy ti raar. Jɛn ɛ wä tekɛ riet tɛ lat kɛ cɔri. Mëë cɛ tuɔɔk mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ci nɛy bɛ rɛy. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛmɔ ma te ɣɔw kɛ ko̱r ɔ ci wä yot te ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Ci Salva Kiir Mayardit cɛ humanitarian cɛ tu rɛy wec kä South rɛy dhɔaaran kä rɛy lɔɔkä. Kuan tunikɛ. Ca ji̱ MSF ca kä tu tin tekɛ duel wal. Tin dee nɛ kɔn dee kulɛ luäk kɛn thil gua̱a̱m ji̱ kɛ wal tin. Cu nɛy ŋu lɛl cuakɛ use ni ɣöö bakɛ gaat bakɛ treat. An ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ciɛ duɔ̱ɔ̱p humanitarian ɛ military way. Ciɛ jɛn cu nɛy bɛ raar. Manɛ dapä diaal kä nuääri kä Western world kulɛ lar ɛ ɣöö cɛ community cɛ confuse cukɛ bä raar. Mëë cikɛ bä raar cua tɛɛni cua kä go̱o̱r kä nuääri. Kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Ŋän nyandɛ wä palä mɛ cua bä raar kɛ kui̱ kuan kɛ ɣöö kä ŋa̱a̱t kɔn te rɛy lɔɔkä. Ca mun dee ŋɛmɛ kɛn kä gaŋ kɛ cieŋ. Cu ni kuän go̱o̱r. Thilɛ dee ni dee kɔn ci lar kɛ ci lar wä yɛn. Cia dak kɔn ni dee. Thilɛ dee dee a kɔ. Dee ko̱o̱r mi di̱i̱t mi cɔal i̱ ko̱o̱r party cakɛ dee kɔ. A ji̱ tɛni cakɛ dee luäŋ. Dɔ̱ma yɛ very expensive. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Thilɛ dɔ̱ma ni puɔ̱ny dɔ̱ma cɔal dɔ̱ma rɛy nhial mi ci kɔn wä ku kɔn lɛl kɔn lɔk nɛ dee luäŋ ko̱o̱r ca nɛ dee luäŋ. Cu nɛ kɔn a tɔ̱ kɛn pa̱nykiɛn. Cukɛ cunh rɛy. Kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɛ ɣöö kɛn ba kɛ wurikä. Kɛ ɣöö gua̱th diaal tëë kɔn dee ca kɛ na̱a̱k thi̱n. Ni kä Pajut a ben ni kä Yuay a ben ni kä kɛn gua̱th tëë kumɛ tëë thi̱n gɛr kɛ kɛ. Nyɛ da̱k cu nɛ i̱ tuan puɔt cu nɛ rialikä. Ci jɛn kɔn ji̱ raar. Cu nɛ yio̱w cu nɛ kɛ thol kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Mɛ ya kä thol kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Cua kä la̱ny kä Köpɛ wi̱i̱ kiɛ. La barkɛ raan jäl na rɛy köör tɛkɛ ni di nɛ rialikä. Thor biɛl ya rialikä kɛn ti wa na kuanyɛ kɛn la ji̱ buɔ̱ni. And the same thing la thɛc lät yɛn yɛn ji̱ a ji̱. Ti yɛn kɛ riey mi go̱o̱r nɛɛkun. Mi kap na mi naŋ kä Jubɛ. Kä ti yɛn kɛ riey mi nɔ̱ɔ̱ŋ kuän mi kä mɛ dee ni kun. Jɛn mɛ lɛ nɛy ɛ tu. Ci nɛy dee biɛt. An thilɛ confusion mi ci nɛy lɛ kä community da. A jɛn mi ro̱ŋ kä wä dee lat ɛ dɔ̱r. Kɛ wä lɔ mɛ tekɛ kɛ buɔth mɛ thilɛ ko̱r mi ben ɛ kɛn. Kän a lar bi humanitarian a lar duunda kɔn nɛy ti ŋuan yio̱o̱kɔ. Kɔn ji̱ raar. Kän a lar ba lɔw luɔ̱c i̱ tekɛ kɛ buɔth. No. Ci nɛy kuɔn dee go̱r la kuɔn gan lɔɔkä la wä wanɛ families kɛ rɔm. Wä na rɛy lɔkä kɛ ci lia̱a̱ cɛ ben tɔk kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Kä min tɛr kɛ lɔw ciɛ duɔl lɔkä kärɔ. Min tɛr kɛ kɛn lɔw ciɛ duɔl lɔkä kärɔ diɛ. Ɛ duun wäri. Ciɛ jɛn. Cuakɛ involve. Mi ku wee kucɛ guic in tämɛ kɔr kä mi ciek kɛ ɣɔn a yɔw ma. Confusion tɛ wini. Kɛ word mi cual wä ca na confuse. Tɛ kɛ different kɛn rɔy la di wee di ŋɔa di kä kam Paul Bi. Mi ci wee guic word mi cual kɛ confuse. Bɛ wini. Propaganda mëë ca lat anɛ tëë kɔn ɛ ci ruac kɛ wee jɛn tɛn ɛ rɛɛ kɔm ni kiɛ nɛn mɛ nan bä kä post du. Ti ruac kɔn ɛ ti rɔ la wa riet twisted ɛ kɛn. Cikɛ nɛy ti la ruac kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä nuɔ̱ɔ̱ri. Ni la gor ni macakɛli. Confusion ɛ dan ɛ ca lat tɛkɛ ni riet ba raar mëë dan kɛ propaganda ca wee ca yio̱w naŋ ɛ wur mi cɔal kɛ ɛ general wur cɔal kɛ Wutɔŋ Li̱e. Ɛ kanyɛ da. Kɛn general kɔ diaal tëë kɔn ɛ tɛr ni ko̱r kɛɛl kɛ kɛ. Ni kä kɔn ji̱ division 20 thol ni yio̱w. Thilɛ general mi käp yio̱w. Yio̱w tekɛ gölä kɛ ko̱r. Cikɛ da̱k kɛ nɛ kɔn tekɛ gölä kɛ ko̱r kɛ yio̱w. Ɛ kac ɛ go̱r ko̱r ɛ bɛ ɛ go̱r ko̱r ɛ jɛn puɔ̱nydɛ ba ko̱r ba dä. Go̱r ko̱r ba lɔw da̱a̱k. But ca ŋic. Mi jɛn wuɔ̱ɔ̱dɛ nan in bä raar kä ji̱ kɛ ɣöö ji̱n ca bɛ jiɛn ruac in latdi. Cieŋni mi kään ni ɛ diɛl thi̱n ca guic inɔ. Kɛ ɣöö ci jɔwä mɛ cɛ rɔɔdɛ jɛ rɛy community kädan. Ba la̱r ji̱ a la̱r yɛ ji̱ kɛ thuɔ̱k. Ala manda ba. Ba la̱r ji̱ an la̱r yɛ ji̱ kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö ciɛ la̱r mi nan ɣöö kɔn gaŋ kɔn ni community dan. Nyaŋ kɔn mi näk gaat kɔn ciɛ näk ciɛ man kɔn today. Cikɛ cien ti ca lat a raan kä kɔn kun a depend rɔ. Ci pɛn kɔn te dee kumɛ mi jiääk kumɛ mi nan ku yɛn a te thi̱n. Mëëdan wä kɔn diaal thi̱n ala kumɛ Jinub Sudan, but cɛ bä luɔc wä ciɛ kumɛ Jinub Sudan. Kä jɛn kualɛ nyiri Riɛk Macar. Guanɛ mɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ɛ bek kɛ nɛ kɔrɛ. Thilɛ confusion mɛ ca lat ɛ community. Community Nuɔri. Muɔc nɛy ni ca muɔc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛ kumɛ mi bäŋ ni kɛ kuakä ti di̱t muɔc ni kɛ kɛ ŋa̱t kɛ. Muɔc ni kɛ ilac. Muɔc ni kɛ kɛ mi cam kɛ. Muɔc ni kɛ. Kuɛ lat kɛ ca transportation ca lat. Kɛ kuakä transport gua̱th ni ti kɔn tekɛ ko̱r kuakä la naŋ gua̱n bikɛ wa safe. And they deserve and go dee lat kɛ. Ce̱tkɛ mëë lat kɛ jɛ ji̱ a ji̱ tu. Lakin nɛy tin kɔn in te kä Jubɛ ci yɛn nɛy ti kɔn kuɛ party SPLA-IG kuɛ jɛ support. Lo̱kɛ li̱eŋdɛ nɔmɔ a wa na ga̱a̱y. Kä do̱r mi ca na ca kɛ dap thin te ji̱ kɛ tekɛ tin ciɛ kɛ nɛy ti̱ti̱ tin yɛ Kuoth a kulɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ gua̱n ti gööl dee kɛ kulɛ biɛt dee kä nɛy ti kɔn li̱w kɛ nɛɛkiɛ. Ci na dee biɛt. Tëëkɛ riet mi la lar kɛ kɔn Nuäri diɛɛr. Riet mɔ la ja lar kɛ la wani ri kɔn cal kɛ dɔk ca rɛ mat ja. La guayɛ kɛ nath thin. An cä guayɛ kɛ nath kɛ ɣöö jɛn tɛ mi di̱t mi warɛ kä dɔk. La guayɛ kɛ nath dee ɣöö ji̱ raan mi ci dap kɛ gat kä ca kap ɛ gɔɔk. Gat du mi ci gɔɔk a kap wi̱c jiääl. Ci gua̱n mac dee jakä yɔ̱ɔ̱t a mac. A bɛ gɔɔk a bɛ bär kä te gat te dee dee. Dee riɛ go̱r a gɔaa puc in ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ gat ɛmɔ. Dee riɛ ŋa̱c gɔaa ɣöö mi wa wä jɛn ni gɔɔk. Bikɛ pɛn kɛɛl kɛnɛ gat ɛ bi gat ɛ li̱w. Kä wa wä jɛn ni gat bɛ cua̱n lia̱a̱dɛ. La man gat ɛ la pɛlɛ ni gɔɔk kɛ banana. Ciɛ kɛ kɔat kɛ ɣöö bi gɔɔk gat kulɛ nööŋ piny mi cɛ la wi̱c diaal. Dɔk Nuɛɛr kɛ kɛn i̱ kɔn ca Riɛk Macar ca dapä kɛ Riɛk Macar a kuääran. Kɔn tha̱a̱ŋ dho̱l ti kɔ̱kiɛn kä South Sudan. But kɛn pua̱nykiɛn ca riɛk dap ɛ kɛn. Tekɛ kɛ nhök mi di̱i̱t mi gɛr nhökdan kɛ riɛk. Mi dee kɛ wan nɛy tin lath ɛ wä kɛn pua̱nykiɛn. Dee mi no̱ŋ ko̱r dee wä nhɔk kɛn kɛ jɔak. Ci ma wä da̱a̱k kɛn inɔ. Dee mi no̱ŋ ko̱r dee wä nhɔk kɛn kɛ jɔak. Ma pal kɛ rɔɔdiɛn piny. Ca rɔ päl piny kɛ ɣöö nhɔakɛ jɛ bi tha̱a̱ŋ gaat Nuäärä kɛ kɛn bikɛ li̱w. Pal kɛ rɔ piny kɛ ɣöö ca gatdiɛn gɔp ɛ gɔɔk. Mi ca gatdiɛn ca gɔp ɛ gɔɔk. Kɔn kä kɔn a kuääran. A kuäär Jinub Sudan. Nhɔk kɔn a kɛ kuäär kɛ ɣöö jɛn ŋäc kɔn a derɛ kɔn derɛ kä. But kä kɛ dieth. Jɛn the same kä mi lät kɔn rɛy dhɔaaran rɛy lɔɔkä kä jɛn ɛ nɛn ŋä nyandɔ. Cua jɛ nhɔk puc jɛ luɔk ba lat journalism ba luaŋ piny kɛ ɣöö cɛ cop jiɛɛda. Nyɛ da duŋ ta̱a̱ waŋ köör dee tiek kɛ ɣöö yiey kɛ nyin Kuɔth, Kuoth ɛn te nhial. Duŋ ta̱a̱ rɛy lɔkä kɛɛl kɛ dhɔl dee tiek kɛ ɣöö yiey kɛ nyin Kuɔth. I swear to God. Dee tiek kɛ ɣöö yiey kɛ nyin Kuɔth. Dee li̱w kɛɛl kɛ dhɔl. Dee mac duec rɛk ɛ nyɛ puɔc Kuoth ɛn te nhial. Sis. Kuɔth mi ca nööŋ ɛ jɛn pek dhɔlä. Mi leny ni dhɔaar yɛ ga̱a̱c yɛ lar ɛ cäŋ ɛ dan ɛn ɣöö mi dee na wä dhɔr mi cɔal kɛ wec ko̱o̱k ɛ dhɔaar. Kɛ ɣöö ca dap. Sorry. La luaŋä kɛ ŋa̱t kɛ la page la kuac report. Ŋäc yɛn ɛ. La luaŋä kɛ likes ni lɔ̱ŋ. Page la kuac report ca dee ga̱a̱c wi̱i̱dä. So nɔmɔ jɛ reason lar ji̱ kä jɛn bɛ ŋära. Mi wa ben kä duŋ Paul Bi. Mɛ wä Paul Bi wä wä inɔ rɛy. Ɛ ri dee ci lar wä nɛnɛ. Yɛn mɛ wä yɛn wä luäk. Yɛn yira. Mɛ wä yɛn wä luäk. Cuarɛ luäk cuarɛ jɛ nyɔk kɛ mä käm yɛn ram la ciɛ. I̱ cuarɛ luäk nyɔk kɛ käm nɛy te kɔn in cɔal kɛ wun. Kamɛ luäk. Kamɛ jɛ ciɛ. Ala ŋä nyandɛ wä la ruacɛ kɛ thuɔ̱k. Mi la gɔ̱l kɛ na la lo̱c jɛ wä ba gɔ̱l nyaŋkɔr. Riet ɛmɔ derɛ ciɛ manɛ kɔn kɔ̱kiɛn thuk duëli kɔn derɛ kɛ pen lat. An derɛ adädiɛn bɛ mä ŋäc ji̱. Kä politic background du. Derɛ wee bi̱i̱ rɛy kɛ jɛ riet ɛmɔ kɛ kui̱ kɛ wä ji̱n puɔ̱nydu. Lo̱n wä ba ca ba wä lo̱k kɛ ji̱n ku a ji̱ kui̱ support. Ŋäc jɛ. Derɛ ciɛ manɛ kɔn derɛ kɛ pen lat di ɣä kɛ wä kɔn kɛ kɛn kɔn ji̱ dhuaar. Min wee rɛy dhuaar ŋäc kɔn. Ni wä ci kumɛ cɛ cop ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ŋäc luɔt ɛ ŋäc kɔn. Ciɛ manɛ kɔn kɔ̱kiɛn pa̱a̱r kä kɔn ɛ kɛn ɛ nan. An thop kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn kɛ lɔcdiɛn kɛ liök kɛ i̱ ciɛ manɛ kɛn pɛ rɛy rikä. Mi bɛ bä jɔɔc ɛ ɣöö ci ŋɔa cikɛ wä kɛ gua̱a̱thdiɛn dee ciɛ manɛ kɔn lat päl. An mi wa lat ɛ päl ɛ kɛn ci ŋɔ tuɔɔk bi community bɛ tuɔɔl kɛ lɔw ca nɛy kɔn bi luäŋ kɛ ca kɛ bi luäŋ luäk kɛ rɔ. Ca nɛ dee luäŋ kɔn kɛ rɔ̱dan ɛ yɔ. Ko da̱ŋ nan ci bɛ rɛy lɔɔkä cɛ lɔw bäl. Go̱rɛ ni community nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛliw. Jɛn kuŋ la nɛn mi la ba raar, mi la ba raar cɛ lɛ thok duëël mi la tekɛ ŋä. Ŋi̱i̱c riet ti la latdä mi la lar riet nan kɛ jɛ. Tɛ mi wuɔyɛ ni a wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ ji̱ kuɛ yiëër cɛ kɛ jiö bia ba raar kɛ ɣöö thilɛ ko̱r mi ci ni wä rɛy dhɔaarun. Ku yiëër ciɛ ɣöö thilɛ ko̱r. Ku yiëër tɛ ko̱r. Tɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö min ɛ ko̱r mi ka̱n ɛ la̱th thi̱n ɛ wup ɛ bɛ ciek kɛ min ci rɔɔdɛ la̱t kui̱dan. Ku yiëër tɛ ko̱r. Ciɛ min dhɔr cɔal kɛ Guit County ji̱ kɛ ka cuŋä. Tekɛ ko̱r kɛɛl kɛ kɔn ama yɔm ɛmɛ la ji̱ kɛ nyanda wä ko̱r ni ciaŋ ciɛ liay ka ko̱r. But kɛ wä la pɛn ɛ kä kɛn counties da̱r wä ti̱ti̱ rɛy dhɔaran ɛ jɛn ɛ ga̱a̱c kɛ lia̱a̱ kuɛ yiëër kɛ jɛ. Pla puɔ̱ny rɛy ruɔp kä rɔ koni kä military. Ka li̱th. But kɛ ɣöö ko̱r mi la ji̱ ka bä mony mony ala ɣöö mony kɛ kɛ ci kɔn ɛ ŋäc kɔn ji̱ kuɛ mɛr ji̱n mɛn te kui̱dan. Ji̱n mɛn te kui̱dan ciɛ jɛn. Cieŋ ɛ danɛ ci liac ɛ tuɔr ɛ lɔk ɛ cä ji̱ kuec kiɛɛr ɛ jiök ɛ dhanhɔk yɛn ɛ lo̱k yɛn ɛ. Bia lät go̱o̱r ɛ yio̱o̱kun. Jɛn ɛ la nɛn ŋä mëë la cɔal ɛ kɛ mani counties. An ka̱n a let down a community dä. Ɛ Nuer community. Mi la cɔal a rɔɔdä nyiman wuni. Dee wä kä counties da̱ŋ bärɔw ti kui̱ yiëër. Kä dee kuäärä kiɛn diɛ kɛ naŋ kɛ min cä nɛn kä Nuääri. Cä liak ni rɔɔdä. Kɛ ɣöö Lɔw thilɛ ram, Nuääri thilɛ ram mi li̱i̱t kɛ duɔ̱p thuk kɛ mi cɔal ɣöö kɔn ciëŋ ciëŋ. Teni ji̱ tiɛɛl nhiam. Mi ji̱ ram mi kun a li̱t kɛ ɣöö ji̱n ɛn do̱r yi do̱ru nyuuth jɛ raan ni ɣöö nɛmɛ ɣee duundu. La lätdä kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Kän ciɛ manä kɔn kui̱ yiëër ka̱n a disappoint kɛn kä kän gaat jiök ki̱i̱r. Tëë ca palia a gaat näräkiɛn. Ɛ dak kän kɛ ka rɔ̱diɛn luäär. Li̱th däŋä nyandɛ wä pal thilɛ Lɔw ti ŋuan te thi̱n. Li̱th ni min cä thol thilɛ lɔw ti ŋuan te thi̱n. Kɛ counties da̱ŋ 15 te thi̱n la̱t thi̱n. Kɛ counties kɔn da̱ŋ bärɔw kɛnɛ counties kɔn da̱ŋ ŋuan. Kɛ Pangak. Kɛ kɛn lät tin ɛlɔ̱ŋ. Ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔ no̱o̱ŋ ɛmɔ. Lar ɛ ji̱ kɛ ɣöö riet nan ɛ ci lar. Dee ciɛ manä kɔn ɛ guiy kɔn thuɔ̱l yio̱o̱ni cieŋä nyandɛ wä parliament. Dee wee dɔ̱ŋ cam nɛy ni yio̱o̱kiɛn cikɛ cop kä nɛɛkɔn. Kä ŋɔa cop kä ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Kä ŋɔa cop kä nɛy ti kɔn la ji̱ kua̱n. Kä ŋɔa cop kä bä kä families kɔn tin ku puɔl bilɛ ti thi̱n. Ŋi̱i̱c jɛ gua̱a̱th ɛmɔ wä jɛn cɛ rɛ jam cɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ci ri thɔn bɛ ŋa̱r raan kɔc respond kɛ jɛ ci wä yi ruac jiäk. Ki lɛr kɛ ti gɔw lɔŋ and I'm so proud of you. Kä jɛn ɛ bɛl nɛ yɛ kä nɛy rɛ kɔn te kui̱ a ji̱. Kɔ party ci ɛ party baŋɛ party kɛ community du. Ci raan mi tɛk kɛ mi lar kɛ community du bä raar. Ɛ la nɛy. Yɛn jiɔn nɛy kɛ gaat kɔn wä riwdiɛn diaal ŋuan ɛ kɛn ciɛ mɛ te wut wuni kɔn diaal dit kɔn. Thil ram dee kän ci wä nyam Salva. Ŋu ya Salva lär thuɔɔ kä ji̱ nu bɛ duun naan kɔn diaal. Kun ala dual kɛ Salva kɛ ŋu. Dee ran wä nyam Salva ni kä kun puɔy. Ni kä gua̱n ni kɔn tin di̱t tin kɔn ca kɔn da̱a̱ bɛ kɛn dhɔran kä lɔ. Ni kä gua̱n ni kɔn tin di̱t ya kɔn da̱a̱ bɛ kɛn dhɔran kä Pangak ti ti kiɛn li̱th. Ti gaat kiɛn yeri ti gaat kiɛn thäri jiɛn. Dee na wä dee thiec Salva kɔ ji̱ nu bɛ duun nɛn diaal. Ɛŋu pen na wä bi na nyuur nhiam Salva kɛ jɛ ma kä te na kɛɛl kɛ party kɛ jɛ. Jɛn bɛ lan nɔmɔ. An jɛn ɛ kuŋ mɛ proud kɛ ji̱. Kɔ ji̱n gan duŋ ti. Kä ci bä raar kɛ community du ci kac lar. Kualɛ jiöni ji̱ min ci kac ciɛ lar nyaŋ kɔ. La dee jɔc. An bɛ lɛm party min jiɛ lar jiɛkdɛ. Mi wä kɛ wanɛ ti gɔw ti luɔt kɛn jiɛ kɛn ɣöö ji̱ nu bɛ cuɔ̱ŋ. Ca i̱ bi lɔkɛn. Ca i̱ bi lɔkɛn. Ba nyɔni ji̱ kɛ mi nööŋ a ji̱ kuäär a pany ba ŋa̱c a jɛn ji̱n kuäär mi la a ji̱n the right person mi dee ji̱ nööŋ Sudan dee riɛ ruac. Cɛ jɛn. Ba ŋa̱c ni jɛ ɣöö Nyadak Juak ɛ the right person mi dee South Sudan dee riɛ ruac. An dee riɛ luäŋ an bɛ unite. Kuɔth ci lun tekä kä ji̱ nööŋ jɛn a na kɔn. Tiɛɛl tribalism. Min bɛl nɛy kä gaat kɔn tin kɔn te kä ti rɛy kɛɛl kɛ ji̱. Ɛ jɛn mi ci latdɛ. Ɛ jɛn ɛ kuŋä jakä, I'm so proud of you. Ayɔ. You did a very excellent job. Ciɛ cɔn mi gɔaa ciɛ kan. Because without law, ɛ ji̱n ŋa? You are nothing. Ciɛ jɛn. Wur mi cal kɛ Salva Kiir Mayardit mi yaŋ thiec kɛ ma näk naath. Dee liaŋ ŋuɔk. Lakin kɛ ɣöö jɛn ɛ kumɛ ja̱a̱ni. I will say it again and again. Kɛ ɣöö ɛ kumɛ ja̱a̱ni lo̱k ɣöö ba Salva Kiir Mayardit ba peth ɛ dieth kɔn ciɛ leaders kɔn tin kua kɔn represent ɛ kɛn kä parliament ɛ la duŋ South Sudan, because kɛn pa̱nykiɛn dee kuɔ̱ndiɛn ŋɔɔc ja̱a̱n. Kɛ ɣöö kɛn kɛ lap la ja̱a̱ni. Kɛn par kɛn rɔɔdiɛn kɛ ɣöö kumɛ ja̱a̱ni ciɛ kumɛ South Sudan. Ciɛ jɛn. Ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö mi wa ja̱ŋ wä la̱t thuɔ̱ɔ̱p bi ja̱ŋ kɛ woc lät. An ci kɛn ɛ go̱r na kɛ ɣöö kɛn rɔm kɛn rɔɔdiɛn, par kɛn rɔɔdiɛn kɛn kɛ foreigners. But you kɛ ɣöö ji̱n citizen of South Sudan ŋäc yi right nɛn tin kɔn la citizen ci bä raar. That's why I'm so proud of you. Nyayɔw. An ɛ jɛn ɛ ca lat thuɔ̱ɔ̱p mɛ pal kɛ jɛ maliada. Because raan mi ŋäc yi cuɔ̱ɔ̱ŋ thil mi la ji̱ anaŋ. Nɛ kɔn rɛy ca choose ni kɔn kɛn. Why? Ɛŋu dee do̱r dee li̱w kä tɛk kɛ representative mi ti ciek kɛ nyin ja̱a̱ni. Dee Jinub Sudan ciɛ dhɔr Nuɔ̱ɔ̱ri 16 counties. Dee kä timɛ wur wuni ja̱a̱ni da̱a̱n diɔ̱k. A buɔrä kɛ duɔ̱ɔ̱r 1991 mi ci Nuɔ̱ɔ̱ri na tiw. 1991 gua̱a̱th dan ɛ nyiec na thin ni dan. Känɛ Nuɔ̱ɔ̱ri na bä ni ɛn mi nyɛ da̱a̱. Mi canɛ kuɔ kua pam ni jɛ piny today. A kuanɛ ruac ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ 1991 min kucä kɔs ɛ leŋu. Dee jiɛ ɣöö kɛn ciɛ cikɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ti kua 1991 kua jɛ kɔs tɛ kɛn. Kä today cɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ben ni kɛ Kuɔl Manyaŋ Juk. Min ca Kuɔl Manyaŋ dap ɛ man ɛ ciek mi thuɔ̱k. Mi ci rɔɔdɛ rom. Cɛ 1991 cɛ col cɛ bal. An cɛ tuɔɔn ɣöö nyothɛ jɛ gɔaa ɣöö bia la fuath forever. That's why. Thilɛ yɛ cari. Thilɛ yɛ duel gɔrä. Kä yɛn te yɛn kɛɛl kɛ kumɛ mi kuɛ lɛ support. A jɛn ci cuŋ ŋa kɛɛl kɛ Salva Kiir. Because mi lat kɛ gua̱a̱th ɛmɔ ciɛ kum. Ciɛ jɛn ciɛ kumɛ ɛ tribalism. Ciɛ kumɛ. So ti̱ti̱ la̱rä kä ji̱ ɣöö kɔn ɛ confusion nɔ. Kä Nuer community kɔn ɛ lät kɛ kui̱ nath. Luɔ̱ŋ nɛy ni do̱r mi ci ga̱a̱c. Wec ɛmɛ mɛ te na thi̱n ɛ nyan yɛ wa la̱rä ji̱ ni gɔaa ci ji̱ kɛ mi̱th kä diɔ̱ɔ̱k ci kä ŋuan ci mɛ te kɔn kä Africa. Ŋän nyan dɔ̱ mɛ ta̱a̱ kä Nairobi la math a cay kɛ run waŋ. Ba mi̱th kɛ lany kɛ cäŋ däär. Ba wä mi̱th kɛ sapa yɔk kɛ thiaŋ kä diɔ̱ɔ̱k. But ro̱l kɛ wa̱i̱ nɛmɛ. Nyama mi ci bread ciɛ jɛ. Ɛ ti gär ca mi jɛ ti gär. Rɛy ɣar biɛɛc. Ci ɣɛɛt. Mɛ nɛn kɛ nɛy diaal ɛ ti tin kɔn ɛ tekɛ wuɔ̱ɔ̱k. Tha̱a̱ŋ na te na kɛ wuɔ̱ɔ̱k kɔ yɛ na puɔ̱r kɛ kɔc. Ciɛ kuän. Kuoth ɔn te nhial ɔ. Mi lät ji̱ kɛ nɛy ti kɔn ɛ te ro̱l kɛ wa̱i̱ni. Ban ŋän nyandɛ ɔ pal. Cɛ kuäkä. Ŋän cä kɛ respect kɛ cɛ bal. Kɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱rä ti nuɔ̱ɔ̱rä, kä kɛn jinubin ti jinubin, kɛ kɛn jinubin ti jinubin. Kɛ ɣöö ca gɔɔy tëk kɛ ba ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö tëk naath gɔakɛ. La raan bili a bäny kɛ piny nyama tɛk kɛ bili ti kä inɛn. Yio̱w la wi̱i̱ kɛ la ɣöö wi̱i̱ lät kɛ yio̱w ti nyin ŋuan kɛ cäŋ kɛl. Kɛ pay jiäk yio̱w ti nyin ŋuan ti thil pek kä kɛn diaal mi wi̱i̱ wä baŋ. Mi ci wä kä bi rial kä yio̱w tɔ̱ mi ci baŋ la baŋ kɛ $1. Rɛy bɛŋ kä dunya da̱a̱k jiɔak. Mi riɛny kɛ tëk kɛn la wä la nɛn kɛn tämɛ la wä ku contribute ciɛ ŋuan yɔ ciɛ ŋuan wani. Nya yɔ. Ɛ do̱r mi ci ga̱a̱c ni jɛn. That's why ba raar kä jiɔ ji̱ wä cu lɔcdiɛn töl. Because duɔ̱ɔ̱r ŋuɔ̱tdɛ. Ni tämɛ kä nɛy ti kɔn ɛ te kä ŋa̱t kä yian kä thi̱n. Ti ya lɛt kiɛn ca kä ŋuɔ. Ka guiy. Thilɛ diɛn ɛ bikɛ luäk kɛ ni ɛn nɛy ti̱ti̱ ɛn ni ɛn do̱r ɛmɛ ci bɛ raar. Ɛn ni ɛn do̱r ɛmɛ ci ben raar. Yeah. So jɛn do̱r ɛmɛ ɛ min ci bɛ raar. La̱rä jɛ ji̱ riet mi ciek ɛ ɣöö nɔ koc ji̱n. Go̱rɛ jɛ mi ci bɛ raar kɛ community du nya yɔ. Kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ community du. Kä lo̱cni thok du kumɛ mi jiääk ɛn ɛ community du. Because mi nɔŋ nuɔ̱ɔ̱ri diaal kä bɛ nɛ jakä li̱em today. Mi nɔŋ nuɔ̱ɔ̱ri diaal kä bɛ nɛ bɛ jakä li̱em today nyɛ da̱a̱. Ɛ ɣöö ci kumɛ mi jiääk ɛn dee yɛn thi̱n cɛ ben cɛ naath cɛ kɛ ben nɔ. Ɛ jɛ reason mɔ. Duŋ mi thil i̱ ɣöö nɔ ci nɛy buɔth dee ciöt yio̱w. Thilɛ confusion mi ca nööŋ ɛ Nuer community. Honorable. We deserve ɛn ɣöö jɛn diɛn ilät amäni yɛn nɛy ti kɔn te kä Juba. Dee raan yio̱w ka̱m raar kɛ kui̱ gan kɔn tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Kä dee yio̱w ka̱m raar kɛ kui̱ kua̱n ɛn cam kɛ gat te waŋ ko̱r cie mi laari. Ko̱r cie laari wä ca ka̱n laari na ci nyiee. Reason laari jɛ nɔmɔ wä na ci i̱ kän yɛ laari nɔ jɛ nɔ ŋi̱i̱c jɛ wä dɛp kɛ ni nɛy ti kɔn ɛn kualɛ cɔl i̱ community. Ɛn jɛn bɛ ŋa̱ raar riet mɔ. An lat ni jɛ lɔcdu. Wä mɛ tɔ kɔn thi̱n ɛ politik. Mi wa ben kä duŋ Paul Biya. Duŋ Paul Biya. Ɛn wä Paul Biya wä i̱ cop kaŋ a ɣɛr riet dee dan ɛ ci lar wä nɛnɛ. Thilɛ ti wee kä families kɔn yɛn ɛ ti kɔn ɛ luäk. Luäkdun i̱ cɛ cop. Koŋä luɔc ni riet mi ci lar nyama. Kanɛ lar ɛ wä Paul Biya lat ɛ lat ɛ ciɛ lat mi gɔaa. Cäŋ ɛ danɛ ci jiath luaac mëë cɛ ben kä di̱i̱t cä bɛ raar. Cɛ Paul Biya ca wuɔni. Cua wä naŋ a jiäk ɛ nɛy ti kɔn ɛ la go̱r kɛ jɛ ba na kuɔth ɛ kɛ. And I'm so proud kɛ Paul Biya. Paul Biya nan a gat mi ci gɔ̱a̱r kä jɛ nɛ good leader. And my prayer wä Kuoth malɛ bɛ kam nhial gat inɔ. Tɛ warɛgak mi cɛ gɔ̱r. Panä jɛ. Kɛ kui̱ nɛn kɔn la kuan a accuse kɛ. Cɛ na jiök ɣöö ɣän puɔ̱nydä cä dee mɛ jiɛɛn kɔr thukä. A bä wä gua̱dä diɛn. Luɔt ni jɛ ɣöö ɣän bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ community. Cu mɛrɛ pɛn ɣän Nyandɔɔ mɛ ca warɛgak inɔ mɛ ca nɛ. Kɛ wä ki̱t ɛmɛn tämɛ mɛn ci kɔn pɛn kä level tɔ kɔn thi̱n thilɛ gat mi la wut mi lat jɛ wun. Wär na kɔr Salva kɛ go̱r kɛ position ni kɛn i̱ yɛn kul nɛn tha̱a̱ŋ gan kɔn cɛ kɛ yɔ̱ŋ. Kueth kɛ naath ɛ kɛn kä jiök kɔ ci ɛman kɔn luɔ̱ny ɛ cak. Cua bɛ raar. Kä riet dee ben kɛ ŋäraar mëë jiɛ wä puɔl bi wä ka bɛ sur ni cuɔ̱ŋ. Ciɛ wä lät ni mi jiɛ a jiath luaac kä dieth. Ku nɛnɛ dan nɛn kɛn na mëë jäl kɛn na. Cɛ lɔc man ni kɔn cɛ kap cuɔ̱ŋ. La nɛnɛ ram mi di̱t mi cɛ wä ruacɛ la wiek. Man ni ŋän bɛ cua bɛ raar ba. Aŋä ram mi ta̱a̱ kɛ jiath luaac. But cua buɔ̱m ka̱n kɛ gaat kä ŋä kɛ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛy tin kɔn in cal kɛ ciɛ man ni kɔn. Mi wa̱a̱ wä bath rɛydiɛn kä cɛ la la waandiɛn. Bikɛ li̱w. Kɔn ɛmɛ lia̱a̱ nya yɔ li̱w na pucɛ. Li̱w na ni lia̱a̱ lia̱a̱ ciɛ kɛ nɛy ti kɔn te kä Western world tin ŋa̱c kɛ luɔt tɛkä li̱w kɛ. Cua puɔl bi cua jɛ lo̱ŋ kä jɔw mi di̱i̱t. Cua tha̱a̱n a wä kac thi̱n nɛy ti kɔn tekɛ li̱eŋ mi tɔt. Känɛ ŋä loc. Kän puɔl bi känɛ bä raar bɛ ŋä respond bɛ wä guiy ɣöö Mary Nyandɔw. Ruac jɛ ŋä kɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔn ruac kä social media ciɛ kɔn journalist ni. Tëëkɛ jealousy miakä naath mi thil kɛ ŋä ŋän Nyandɔw. Mi tëëkɛ ram mi ci wä nhial, mi ci wä nhial a go̱rkɛ jɛ ba campaign. Känɛ wä naŋ inɔ cuɛ reduce ni ruacɛ danɛ cä la̱r jɛ. An latdä jɛ kɛ kui̱ dieth ni kɔn. Buɔ̱mɛ ni na mëë lar jɛ kän Lɔw Da̱k ciɛ wä känɛ da̱k. Lakin ci kɔn i̱ bä raar a banɛ wiee i̱ ci Lɔw Da̱k. Kɛ wä ciɛ man ni kɔn tin lo̱k kɛ min te kɔn tin bikɛ li̱w. La lat kɛ jɛ nɔmɔ. Cä rɔ jakä päm mä bumbum. La wiee ɣä gua̱a̱r däŋän kä ruaadä. Mi ba raar bä ruacɛ waŋdä la bumɛ tek. Kɛ kui̱ nɛɛni kɔn kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö mëë ci wä rɛy lɔɔkä lo̱k kɛ jɛ nuääri diaal. Cu nɛy kɔ̱kiɛn wä bä raar. Cua wä guiy gɔɔ dɔ̱ŋ nya̱a̱ŋ ni ŋän kɛ Puɔl Bi̱i̱ kä dɔ̱ŋ kua̱c ca la̱c ni Puɔl Bi̱i̱ kɛ mi lätdɛ. No. Ɛŋu mi dee kulɛ lo̱n ɛ do̱r kä mi kuŋä lɛ jakä ɣöö cɛ ŋɔ̱a̱ŋ a cɛ ŋä moc ni kɛ ta̱a̱ mi di̱t ɛ ta̱a̱ daam daam kä social media ni ɛn duŋ do̱r. Ɛŋu mi dee kulɛ lo̱n ɛ ram mi lät kɛl ɛŋä mi luäŋä kɛ do̱r. Lakin mëë ciɛ lar ɛ ɣöö i̱ yio̱w ti kɔn ɛ wëë kä families kɔn ko ɛ jɛn ɛ kualɛ jiön ɛ ji̱ ɣöö dääk ni families kɛnɛ military. Ko yio̱w thɔlɛ kä ɛ dup da̱a̱r rɛw. Mi lar ɛ ji̱ yio̱w thɔlɛ kä ɛ dup da̱a̱r rɛw. Mi tëëkɛ mi wëë kä families kɔn diaal ca la̱th cɛ community. La wɛɛkɛ tëët wur mi cɔal kɛ Puɔl Bi̱i̱ mi ci dam ni ciek. Mi wɛɛkɛ kɛ kuän ram mi ci cuuc nɛy ti ca nɛy rɛ̈ni ti ca gaatkiɛn nä ŋut ɛ kɛ wɛɛkɛ tëët Puɔl Bi̱i̱. An thilɛ cäŋ kɛl mi cuɛ tekɛ ram mi cu complain kä Nuer community. I̱ ciɛ tɛɛn dä ka̱m Puɔl Bi̱i̱ kä känɛ wä cop kä ram mɛ cä mention. La jälɛ ni kɛ ciek. Bɛ rɛy dhuaar ran tap tap nan bɛ wä jäl gua̱thni diaal ɛ te na nyuur thi̱n thäri jiɛn. Bɛ jiɛn kä köpɛ wen kä nyan di̱t. Mɛ ci na bɛ rɛy lɔ kä raar guurä ram mi ca nɛn kä social media mi cɛ nööŋ kä social media bɛ guɔ̱ɔ̱r kä nyan di̱t bɛ guɔ̱ɔ̱r ni kä dɛn jɔk. La guurä na jälɛ kɛ ciök kɛ nyan yɔw maar koth thilɛ kɛ ɣär biɛni. Jɛn ɛ journalist kɛnɛ dho̱r mi cɔal kɛ Kɔaŋ Malual. Ɛ kɛ journalist ni kɛ kɛn i̱ ti kɔn ɛ kap kɛ min cɔal kɛ Akobo Radio. Cɛ jɛn ɛ journalist. Kä cɛ lat ɛ cɛ lat mëë cɛ bä raar ɛ riet ɛmɔ thok du cɛ car cɛ wee no. This one bɛ community bɛ disappoint. An bɛ lat ɛn an lat kɛ na kɛ ɣöö nɛɛni jɛ ti riet rieny kɛ ni kɛ. Ŋän ŋa̱c ɛ tëë Western world ɛ ɣöö tin latkɛ rieny kɛ ni kɛ. Cɛ jɛn rieny kɛ ni kɛ. Mi ci raan ɛ wä liŋ ɛ ɣöö in ti la thäpɛ i̱ cikɛ cup dee raan nyuur. Derɛ kɛ pɛy ni bil mɛ ba yiɛn ɛ jɛn ɛ ɣöö wec ɛmɛ nyin kä ca na naŋ kä thiec jiɛn yɛ kɛ ciek kɛ Africa. La duɔlɔ ni kɛ ŋuɔ̱ɔ̱du mäni ci riɛwdiɛn wä jiɛ. Kɛ wa̱i̱ näk ji̱ kɔ̱c cɛ yi näk jɔc näk ji̱ cɔɔlɛ ji̱ tha. And ji̱ you are so beautiful kä näk ji̱. Tɛkɛ bi̱ri ti jiet ti a piny ti a la pal kɛ ni kɛ nɔ. Mëë ca guic yɛ riet ɛmɔ cua bä raar kɛ jɛ. Jɛ reason ɛ la raar riet ɛmɔ kɛ jɛ nya yɔ. Cɛ jɛn cä kuthni yɛn ɛ Paul Bi. Kä cɛ lär ji̱ ɣöö ɛ gal in ruac la di mi jiɛ. Jiɔ ni ji̱ dääk ni military kɛnɛ community. Because mi wä kɛ community dan kɔ ji̱n ci ruac kɛ community. Ciɛ lar ɣöö mi tɛɛkɛ mi wëë mi luäk yɛn ɛ community dan a la wëë kɛ tëë man. Jiɔ ni ji̱ dääk ni military kɛnɛ community. Ŋä nyandɛ wä mɛ nɛ ŋä wanɛ mɛ. Thuɔlä mi la thuɔlä kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. An thuɔlä kɛ kuändɛ dee ni ŋä dee. In ci lar ŋä dee nya yɔ ma ŋä dee. Cɛ jɛn. Riek Machar kɛnɛ Salva Kiir Mayardit kɛ diɛn ni nyiŋ na jalanu. Jɛ nɛn jɛ ba kɔn bä thuk kɛn today. Ram mi kɛn kɔn a dee kä politician la pɛn a ciɛ ji̱n ci thia̱k a pɛn mi ciɛ jɛn. Ku ŋä join ber kä Division 20 yɔw ma. I̱ bɛ jakä captain jɛn bi la good politician. Cɛ jɛn. Jɛn la nɛn ŋä la wiee bä wiee gua̱r ŋä kɛ rɔ bä raar bä waŋ rɔ puɔc bä rɔ moc kɛ. Thilɛ makeup cɛ la nɔ. Ciɛ ŋän fan makeup. Bä bä raar nya yɔ bä rɔ rial kä wäŋ kä ti kɔn yi ti bä kä jɔl mɔ gɔk wä piny bä waŋ dɔ bä rɔ puɔ. Bä bä raar. Duŋ mi ŋän politician mi ci ma military a ci ma dee. Dee la bä raar nyɛn luaar dee la wiee ŋän la dee bä jɔy dee ni rol yɛ da. Kɛ wä mi te rɛy nuɔ̱ɔ̱ri nyamarɛ mi ci cɛ kɔn ɛ wä kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kiɛ ma ŋäc jɛ. Ɛ wä kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn mi kuac ji̱ thiec kɛ thiec mi a guamɛ. Mi naŋ ni tin kɔn in cual kɛ ji̱ South Sudan rɛy dhuaran a bi kɛn ko̱r nan wä tɛr ba na wä na kɛn di̱t ni kä gaat ɛmɛ ni män. Mi thiec ji̱ tämɛ kɛ ji̱n ɛ ji̱n politician. Deri ŋä lar ŋäc mi gɔaa puc ɛŋu mi naŋ kɛ gua̱a̱th ɛmɔ mi wa ko̱r wa tɛr kɛ jɛ. Reason ku kɔn jakä ɣöö bi kumɛ South Sudan bɛ nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Bɛ di̱t nuɔ̱ɔ̱ri kɛ gaatkiɛn kɛ mänkiɛn bɛ kɛ nä. Deri ɛ lar ŋä tɛmɛ deri ŋä moc kɛ video kɛl biɛ bɛ lar ŋä ɣöö min tɛrkɛ. Ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ jɛ nyieny ni jɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Lar jɛ cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri bat kä ŋa̱ ŋa̱c jɛ wä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ jɛ mi kuac ji̱ thiec tɛmɛ la ji̱n puɔ̱ny ni ji̱n wan ɔr bɔn nyɛ dak. Deri ɛ bɛ explain kä ŋä. Reason why mi nak kɛ civilian nyi nuɔ̱ɔ̱ri kɛ run. Reason ɛ naŋ dee rɛy lɔɔkä. Min cɛ ku cum ni gua̱th ni kɔn ɛ cop thi̱n deri ɛ ben explain kä ŋä. Ɛ dee bɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n dee duerä kulɛ ba ŋa̱c. Dee duerä ŋa̱c. Kɛ kɔn canɛ bɛ ruac kä banɛ ŋɔa mit. So Nyankɔɔr jɛn gua̱a̱th tɔɔdɛ ma bä pek thi̱n. Ji̱ ɣöö ni ji̱ ɣöö Lɔw ka̱n buɔthdiɛn thol yio̱w. An cä dee mɛ bä raar ŋä nyandɛ wä pal ŋi̱i̱c ŋä ni gɔaa. Ŋi̱i̱c yɛn i̱ ciëndan ni dhɔran ɣöö ni raan ɣöö bi wä mi̱th dhɔran diɛn jiäkɛ. Ca kɔn ŋi̱i̱c kɛ jɛ kä family dan. Ɣöö bi wä mi̱th dhɔran diɛn li̱p ilon di raan lim. Ŋi̱i̱c jɛ gɔaa ciëndan. Ci kɔn ɛ liɛŋ. Ŋän nyandɛ wä pal cä dee bä raar kɛ buɔth Lɔkä. Cä dee bä raar kä live video never. A bä yio̱w bä thol kä community nuɔ̱ɔ̱ri bia luaal lo̱k cɛ kɛ däk kɛ buɔth kɛ ɣöö kän dhɔriɛn ciɛ kɛ wal. Ba raar kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri kua jɛ deserve kɛn in ɣöö jɛn ba gaat Lɔkä ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ ga̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Ko kɛ gaat kɔn a gaŋ kɛ kɛn kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Jɛn kula liŋä gat di gat man diaal ba raar kɛ ɣöö kɛn kɛ gaatkiɛn kua jɛ deserve kɛn ɣöö bikɛ lät. Jɛn a bɛ ŋa̱ raar nyama. An ce̱tkɛ min ca la̱r ji̱ mi na. Cä dee mɛy bä raar ŋä nyandɛ wä palä mɛ bä cä dee mɛy biɛt a bä thok dee gääk kɛ ɣöö lo̱k ba yääm min a luaar. Ɛ bä na tɛɛ buar. Mi cam kɛ yio̱w kɛn kɛn wä tɔŋ liee ca tha̱a̱ŋ dee ni mɔ yio̱w. Mi ca yio̱w jakä kuän. Mi ci kuändiɛn ca cupɛ. A ji̱ la̱r a wee la jakä ni yio̱w kɛ kuän. Mi cieŋ cikɛ nɛn ca thol a gar la kua̱r nuɔ̱ɔ̱ri ŋä nyandɛ wä mɛ. Ta̱a̱ kɛ record. A ji̱ la ni ŋä la ba raar kä live video gɔamɛ. Bäkɛ bɛ lat. Kä mëë lath kɛ la buath thi̱n gɔamɛ cä wee thi̱n baaŋ la ŋä thi̱n kɛ tet. A wee bä gar bä kɛ expose. Ni a pa̱nykiɛn kɛn nɛy tin diaal a kɔn ti la jakä yio̱w kɛn thil ram mi ca thil a yio̱w ri mɛ pɛn kä luk ba yɛ kɛnɛ wut tɔ̱ liek kɛ ɣöö thil a ɣöö baŋ rɛy lɔ kä ka thäri jiɛn. La jäk nɛ yio̱w kä nɛy ti kɔn tekɛ kuän gua̱a̱n tekɛ kuän ni ci nɛy ruac kɛ ji̱kɛ. Bi nɛy kɛ ka̱n mi kɛ yio̱w ti lɔ rɔ ni kuän ba kɛ ja̱n i̱ kɔn ɛ mi tëëk kɛ confusion mi bɛ wee bɛ rɛy kuan a yio̱w ma. Bi nɛy kɛ ja̱n i̱ kɔn ba kɛ thok mi kɛ yio̱w duel wanɛ kɛn la nɛɛni. Cieŋä nyandɛ wä la jakä dholi cɔal i̱ piny gilɛ. Mi la doctor. Doctor ɛ biɛl wan. Bi tha̱a̱ŋ nɛɛni kɔn tin kɔn tin wëë kɛ community bikɛ jäk kɛ Puɔl Bi̱i̱. Puɔl Bi̱i̱ tɛkɛ dääk kɛnɛ ji̱ duel wal. Puɔl Bi̱i̱ tɛkɛ dääk kɛnɛ military. Kä ɣöö jɛn ram mi ku diɛl yɛn ɛ community. So tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn go̱o̱rä ba bɛ lar ji̱. Ɣöö jɛn mi wanɛ ŋɔa wä mix. Kä ciɛ manɛ kɔn kɔn ca bilikiɛn päl. A lɔcdiɛn banɛ bɛ töl banɛ bɛ ruac kä ruac ɛnan ci ruac ji̱ kɔn kɔn lɔw. Riɛk ɛnan bɛ pɛn wi̱i̱dan kä riɛk di̱t ɛ nyɛda. Ŋuɔ̱t ɛ go̱r kɔn luäk. Even a ŋuɔ̱t ɛ ta̱kä contribution. Kä dieth ɛn kua̱t ɛ kä contribution ɛ dun ɛn kɔn ɛ ta̱kä. Mi täk mi nɛy ti la ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Ti kɔn kɛ nɛy ti 104. Ti kɔn kɛ nɛy ti 104. Thank you, Nya Sunday. Thank you, Kɛdɛ. Ti kɔn kɛ nɛy ti 104 ti kɛn diaal nya yɔw maar ca kä töl. Kɛ töl ti gör kä ŋuni kɛn. Ca rɔɔdɛ diɛn jɔk dee töl. Ca rɔɔdɛ luäŋ ni jal. La wi̱i̱ni kɛn la dan a kärä kärä. Ka piny thäri jiɛn gua̱thni tia̱a̱ thi̱n. Ti thilɛ lua̱a̱ mi bikɛ luäŋ kɛ muec kɛ ilac. Ba kɛ muec kɛ ilac ɛ nuääri. Mɔ kɔn lɔcdiɛn wä töl lɛ bilɛ ti ti te kɔn ti ti. Ruac kɔn ci ŋɔa cikɛ cup. Kä lat dɛn te thi̱n ŋa̱c kɛ jɛ nɛy te kɔn te lät te dɛmɛ biɛt kɛ jɛ. Ba yiëŋ ba raar ba community ba jiö nɔ. Ruac ca lat dɛn nyɛ da̱k ciɛ thuɔ̱k. A lat ɛ jiɛ wä ciɛ thuɔ̱k. Thilɛ yio̱w ti ci guay kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ humanitarian ti luɔt kɛ ni families kɔn. Mi tɛm mi ci ran a thop kɛ families wëë kɛ ruɔt bi. Bɛ kɛ Puɔl Bi̱i̱. Mi kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni luɔt ni kɔ kɔn ji̱ military. Kɔ kɛ nɛ kɔ. Ba nɛ jiö ti ri luɔt kɛ ni ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Wäkɛ kä ji̱ buɔ̱ɔ̱ni tɛ nɛy ti ci nɛy kɛ kuany. Ti mi wee wä tuɔɔk run ɛ wä kän te rɔ kän ɛ cuɔ ba raan ŋap. Ɛ kumɛ Division 20 bɛ ŋap. An ba ciö dee approach. Thilɛ mi kɔakä. Mi nɛn ŋa. Thilɛ mi kɔakä. Wala lar yɛn a wä thilɛ kuäär mi go̱o̱rä. Lakin ca ŋa dap ro̱l nuɔ̱ɔ̱ri bä thuɔ̱ɔ̱ lat. Kä luaŋä rɔɔdä luaŋä kuändä kɛ mi latdä jɛ luaŋä ŋäc jɛ. Ni mëë ta̱a̱ kä Africa ŋäc jɛ wä luaŋä kuändä. Thilɛ kuän mi go̱o̱rä kä raan mi bä gaŋ. Bɛ kän cä thuɔ̱ɔ̱c cä jɛ lat kɛ jɛ. Bä rɔɔdä lätdä kä laŋän kɛ ta̱a̱ kɛ te ta̱a̱ kɛ waŋ ta̱a̱ ciö. Jɛn bɛ ŋa raar. Yɛn community dä kɛ liw mi liŋä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Tin kɔn tin wi̱i̱ thilɛ dee mɛny dee kɔk kɔn kɛ ba loc. Canɛ mac ko̱o̱r nan cɔal i̱ ko̱o̱r Jinub Sudan. Min ca kɛ kɔn mani liɛth kɛ jɛ liɛth wei ɛ Salva Kiir Mayardit ci kɔn a dee bɛ luäŋ kɛ tɛni. But ca kɔn moc kɛ gaat ti ca töl ti gaŋ kɛ buɔ̱mdan kɛ kä gaŋ kɛ ciëndan. Banɛ kɛ moc ilac. Jɛn lɛt kɔn. So ti ti kɛn kɔn bɛ pek thi̱n ti ba loc ni ji̱ Nyayɔw an ci lɔcdä tɛth for the response. Kɛ ji̱n ci bä raar. Kɛ wä ruac kɛ community cäŋ tɛkɛ mi ci rɔɔdɛ wä nyɔk kɛ mi wä rɔɔdɛ yor. Yɛ lɔc politic. An gua̱a̱ tɔɔdɛ ma nhɔk ɛ ɣöö ji̱n bi duer bi accept. Kɛ ji̱n good leader ti kɛ duer thi̱n gua̱a̱ tɔɔdɛ. That's why ni ŋä duŋ ma ca raar rɔɔdɛ diɛn dee guɛrɛ ji̱ yɛn ɛ dee kɔkiɛn kɔn la guɛrɛ rɔ naakɛ. Dee guɛrɛ ji̱. Kä jɛn a lar ji̱ ɣöö ci cäät kɛ nɛy ti kɔn a cɛ dee respond kä a ji̱. Tɛn ɛ riet dee respond. Ca lar ji̱ ni puɔ̱ny gua̱ndan a wa dat. Mi tɛmɛ cɛ lat tɛmɛ la wee jɛn kuɛ bɛ depend a ji̱ dee ŋa̱c wä kuɛ depend yio̱o̱kä. Känɛ lɔ ɣɔr. But mi ci bä raar Nyayɔw. Takɛ respect mi di̱t kɛ ji̱. An a ji̱n good leader. Cɛ kui̱ kä mi ciek kɛ wä ni gua̱a̱th ɛmɔ. Go̱rɛ correction kä your words. Wä bi ben kä community. Bikɛ lar mi lotdi. Kɛ cie cu ŋa̱c gɔaa wä mi wä kä Puɔl Bi̱i̱ wɛɛkɛ. Kuɛ la gua̱ndiɛn mi te mistake tete. Go̱rɛ clarification mi gɔaa. Bi nɛ kɔn tin kɔn in cal kɛ luaak kɔn ciɛ man kɔn ji̱ thiek kädan. Bikɛ ba ka̱m ila thuɔ̱k. Cä kui̱dɛ lat lakin dee depend nɛ kä ciɛ dɔ̱ŋ dee go̱ri jɛ ko̱ ca ŋä bi pen tɛni nɔɔr. Guäth ɛ wi̱i̱ yi te diɛ wän ci ko̱r jakä ɣöö ka̱n ko̱r tɛɛr kɛ jɛ rɛy lɔɔkä ci lar. Bɛ lär yɛ na. An ban cu ruac kɛ military way. Kɛ ŋän ɛ ŋän dee cär ma ŋäc jɛ ŋän dee. Ti ti kɛ kɛn kɔn ɛ bɛ ŋä raar. Tɛmɛ bä tɔ̱ɔ̱c. Ka̱n yɛn an cä niɛn nyuɔrɛ kɛ duɔ̱nyɛ da̱a̱ te nyin rɔ kɛn guɔ̱rä kɛ kɔn te nɛ la te nɛ kɔr guɛɛr. Te ri gur nɛ kɛ. Kä nɛy ti kɔn car kɛ ji̱ South Sudan. But ɛn tɛm bi gua̱a̱ ben kɛ bä kuɔ tɔ̱ɔ̱c ba gua̱a̱ kä ŋä. An guɛy jɛ nɛy ti kɔn ti rɛy dhɔaaran kä Africa cikɛ ba. Ce̱tkɛ min cä riɛt kä tuɔɔk kɛ yɛn nɛy diaal kɔn la ruac kä social media. Nɛmɛ ciɛ topic mɛ ba lɛ. Ɛ duun ɛn da̱rɛ wä duun a kɔn nyimaar mi wi̱i̱ wä ba raar. Biɛ go̱r ɣɔr i̱ nyandɛ wä kɛ ɣöö raan a i̱ ɣöö kɛɛl kɛ ji̱ bä rɔɔdɛ ri̱t an bä ga̱a̱k kɛ ji̱. Bä ga̱a̱k kɛ ji̱ bä nyimaar ɣɔr. Ani thank you so much guys. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Thank for watching. Nɛy diaal kɔn cia time ni naŋ ca wä kɛ ni bar ca naŋ. But nɛmɛ go̱rɛ wä ba explain. Ci duundɛ ci nhɔk ruac. Go̱rɛ ni wä ba explain a gɔaa. Bia tekɛ li̱eŋ ti. Ani Kuoth malä a ku te kɛɛl kɛ yɛ ma yɛn diaal a päär. Rɔɔdɛ ku ga̱raar. Ŋuɔ̱t tin kɔn luɔt kɛ ni news kɔn bä kɛ nɔ raan ni walɛ. Ɔ ba kä Africa kɔn news la wa bä kä Africa. Ma ɔ ba kä ciɛ man kɔn gɔalä. Dɔŋ bi nɛy ti kɔn la nöŋ kɛ kɔn ŋuani kɛn ji̱ ja̱a̱n giɛŋ. Ba ŋɛn bä kɛ kɛn. A Kuoth malä kɔ te kɛɛl kɛ yɛn diaal gaŋ.